Ban geuteubiet ju meudoa galak habéh. Ban geuteubiet geukalon ka gadôh silop. Mulai teuk geuseutôt silop. Habéh teurah geu. Sira geu hana sirop, hana silop pép-pép. Lagèe-lagèe nyan seumayang. Modal cu silop gob. Seumayang, seumayang. Silop gob cu. Ikèe beu-o kuat seumayang nyan keuh nyan. Padahai keuh nyan cit beu-o droe geuh. Silop barô ban tabloe. Itam cok. Meunyoe model cu-cu silop gob, peue cit seumayang? Ci i-i hana gèt. Teusét bak mai kon paléh. Aneuk bajeueng. Aneuk nyan lheueh seumayang, lheueh seumayang. Geukheun keu gob, i hana gèt. Teusét bak mai kon paléh, aneuk bajeueng. Nyang geukheun keu gob. Teududoe, hék geuwèt-wèt geukheun. Alah, kai cok takée. Kucok ju soe nyang na. Geuh nyan pih geucok takée. Nyang bunoe geukheun keu gob, i hana gèt, aneuk bajeueng puta cit. Maka geuh nyan ka roh cit. Geuh nyan pih geucok ju geukheun. Alah, kucok ju teuh nyang na. Geusok ju tagob. Geuteubiet ureueng keudua. Lagèe nyan lom. Meusambong teuh ceumeucue, ban saboh meuseujid ceumeucue. Nyang hana ceumeucue, nyang teurakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Teungku Imum pih kadang-kadang lakèe meu'ah kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Seubab na model, lakèe meu'ah, na model Teungku Imum kan, watèe geuteubiet, ban geu-eu silop nyang ka gadôh, geu-eu na silop gob nyan, geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn." Alah, geusok ju, pancuri cit. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Amma ba'du, pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa lom, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée jameun bak Allah beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi ban geupeulahé lé Allah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan, geutanyoe nyoe teumasok umat nyang piléhan. Geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Dubna laba geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Saboh keubanggaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Bak pintoe nuraka na tulésan saboh. Ubé raya meutuléh bak pintoe nuraka, mi eu. Na tom peureunah leupah-leupah neurak nan? Neupeubuet beuet bék udeb efek. Bak pintoe nuraka meutuléh, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai sidroe-droe ureuëng daripada umat Muhammad lam nuraka nyang na bék theh iman, basa tanyoe. Ubé teut iman, na iman bak jih, nyoe jih han keukai lam nuraka. Itu umat Muhammad. Beda ngon umat-umat nabi laén. Meunyoe meunan dubna iman geutanyoe? Satu. Keuleubihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, gara-gara jeuet keu umat Muhammad tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Ci neueu lam kawan nyang hana umu ka hana geujak lé. Lé geuboh umu, geuboh sehat lé Allah. Ladôm na umu hana sehat, han jeuet geujak. Óh lheueh geuboh sehat, geuboh keuseumpatan, nikmat keuseumpatan lé Allah. Maka na nyang na umu, na sehat, tapi han geuteumeung jak, hana keuseumpatan. Maka Allah geuboh nikmat beumacam-macam, ngon nikmat nyan geutanyoe hadir bak saboh teumpat nyang luar biasa, Darus Sa'adah, nanggroe nyang bahagia. Mudah-mudahan geutanyoe beubahgia sampai troh akhirat. Óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf dan ulama mutakaddimin, beserta ulama nyang mutaakhirin. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia, dan mudah-mudahan beuneupeumulia lé Allah keupada almarhum abu geutanyoe nyang ka beurada di alam kubur. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abon beserta keluarga, Ummi beserta keluarga, juga kepada Walidah, juga kepada gurée-gurée banmandum yang membantu Abon bak teumpat nyoe, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Meunasah, Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil, atau yang mewakilinya, Babinsa dan Kamtibmasnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Mukim, juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat nyang na lam gampông nyoe, ketua pemuda dan seluruh para pemuda, kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, gurée-gurée lôn tuan banmandum. Hadirin yang berbahagia, yang terakhir kepada tungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebagai penutupan untuk beuet sang mungkin, penutupan apa? Penutupan beuet sementara. Jadi, karena geutanyoe tasambot datangnya bulan suci Ramadan, maka malam nyoe tapeupeugét dakwah di samping bagi-bagi hadiah bunoe. Lôn tuan deungoe bunoe, nyang meuteumeung hadiah, ramé daerah lôn Aceh Tamiang. Memang awak Aceh Tamiang luar biasa. Sebab meunang bunoe, meunyoe hana meunang ka awoe mandum keudeh. Malée lung-lung tu bunoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe kurang paham maju. Satu. Malam nyoe geutanyoe mantong berada dalam posisi buleuen Syakban. Akan tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe untuk tasambot buleuen suci? Geutanyoe akan tatamong lam buleuen suci. Lôn tuan rasa hana beda ngon ureuëng jak u Tanoh Suci. Ureuëng jak u Tanoh Suci, persiapan nyang pertama harta beusuci. Nyang keudua tuboh beusuci. Nyang keulhèe até beusuci. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang suci. Dan Allah menginginkan manusia beusuci. Maka watée tabeuet kitab nyang peurtama Matan Takrib, ban talop phon, meuteumeung bab taharah. Pakon taharah peurtama? Artinya beusuci. Beusuci pakaian, suci harta, suci segala-galanya. Maka tanyoe nyoe cit udeb lam donya. Makna dunia, kalimat dunia, dana. Dana itu daki, daki itu kotor. Maka udeb tanyoe lam donya nyoe kuto. Cit kuto, meulabô sabe-sabe. Na neukalon tanyoe aneuk miet Syahril nyan watée peugah laporan KPK bak itudup mandum awaknyan. Kamoe pikeran. Dan paleng le di Jawa ipeugah. Laporan korupsi geutacai pajoh korupsi. Jadi lagée-lagée nyan udeb, maka beusuci, donya nyoe cit teumpat kuto. Maka tanyoe han gleh-gleh. Jangankan taneu ateueh gob, droe ateueh uroe nyoe kuto mandum. Dari ulée trok ujong gaki tanyoe sabe-sabe lam meulabô. Neupatéh peuhan mi? Droeneuh nyang jak keunoe mi malam nyoe ka lheueh neumanoe, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh minyeuk wangi, kok laga kah. Tapi beuneuteupeue tanyoe hana gleh. Keutanda hana gleh meunoe. Neubeudôh beungoh, ban beungoh neubeudôh neudong bék neurah-rah muka ilée. Neudong bak ceureumen, neukalon bak ceureumen, neukalon bak mata. Nyang kuneng geuna bak binéh mata nyan, nyang kon meuh. Ata nyang bak binéh mata meutumpôk wie uneuen nyan geuboh nan ék mata. Aci tapareksa neu dub na kuto tanyoe. Neubeudôh neucok jaroe neucungke ék mata. Óh lheueh neupeugleh ék mata, peue ka gleh tanyoe? Galom. Teunyata diyueb mata na idong. Lam idong taculok jaroe keu na nyang meukeureumpeng lagée pisang salée teucroh. Geuboh nan ék idong. Tacungke ék idong, ék mata ngon idong ka gleh, iyueb idong na babah, lam babah na gigoe. Bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Tacok sikat, tasikat igoe. Mata ka gleh, idong ka gleh, igoe ka gleh, teunyata di sampéng na punyueng. Lam punyueng pih na ék. Keu na sigoe-goe taculok jaroe tagok-gok nyang lagée oli Top One nyan. Geuboh nan ék punggong awai that droeneuh. Droeneuh mi na nyang hana tuoh teuôt, neupreh gob teuôt. Ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng di miyueb babah na takue. Bak takue pih na ék, geuboh nan ék takue. Nyan neu nyan ék takue keudeh bak ulée teumantang ka peunoh ngon ék. Nyang keujeuet na sigoe-goe bak hana tuoh seumiké pikeran teuh ka hana beutôi, nyang keu mungken lam ulée ka tamong ék. Tapeutreun u miyueb lom, di miyueb na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Bak geutiek nyoe meusambong sapai. Bak sapai na jaroe. Bak ujong jaroe na gukée. Bak ukée pih na ék, geuboh nan ék ukée. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Taputa likot. Na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Hinan pih na ék, geuboh nan. Ka beutôi nyan. Tapeutreun u miyueb lom, bak lipat teuôt na ék. Tapeutreun u yueb lom, bak ujong gaki na gukée, hinan pih na ék. Meunyoe meunan cit neu teuh, hana gleh-gleh, nyang keu nyan tugaih. Peugleh ék mata meulabô, ék idông cungke, ék idông meulabô, ék igoe tapeugleh, ék igoe meulabô, ék punyueng tapeugleh, ék punyueng meulipieng, ék geutiek. Pokok jih nyan keuh tugaih sabe. Abéh masa pluek, abéh umu, hanjeuet tapeugleh lé, ka beuralih tukang peugleh keupada Teungku Imum. Ho Teungku Imum, neutulông peugleh ku siat. Geupeugleh lé Teungku Imum, abéh geupeugleh mandum geuculok ija. Bahasa Aceh geukheun sugoe. Geupeugleh mandum-mandum, barô geupasoe lam kubu, geupeusôk pakaian gleh, pakaian putéh. Nyan neukalon tanyoe ka gleh pakaian-pakaian beugleh. Geucok taloe geuikat limong krek taloe lé Teungku Imum. Pakon geuikat limong krek taloe? Keutanda geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat, "Wahai malaikat, ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng nyang gleh. Ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe adalah ureuëng nyang na seumayang limong boh watée, keutanda lôn ikat taloe limong krek." Geuseuôt lé sidroe ureuëng idéh cut, "Teungku, na ureuëng hinoe lam gampông nyoe dua goe geuseumayang ku. Mugreb ngon Isya sagai, laén hana." Ikat dua krek. Ikat ulée, ikat aki, culok ju. "Hai Teungku, na ureuëng meusigoe hana geuseumayang." Hana payah ikat, lipat lagée timphan, culok ju dalam. Bék peungeut-peungeut malaikat. Itu identitas. Identitas geutanyoe umat, maka ija kafan nyan, bajée putéh nyan, nyan identitas tanyoe. Ureuëng teuh geujak u haji, teuh geu-umrah, teuh geu-ihram, ureuëng geutawaf, bajée putéh mandum-mandum. Nyan keuh inan keuh tanda bahwa hana taturi ureuëng kaya, hana taturi ureuëng gasien, hana taturi ureuëng malém, hana taturi ureuëng bangsat lam kawan nyan. Pakon? Ka putéh, ka saban teuh. Artinya tanyoe saban di sisi Allah. Yang membedakan adalah takwa geutanyoe kepada Allah. Nyan bajée putéh, nyang keujeuet dak malaikat kan? Lôn tuan rasa nyan lam kubu malaikat. Ban teutroh malaikat cruk geuculok tanyoe manyét tanyoe, nyang ban trok malaikat ban geuija kafan putéh nyan, meupikiran malaikat. Han geujeuet barangkaho. Tapi watée ci neukalon teuk Cina-Cina nyang tajak keunan nyan, u teupin batée keunan nyan, keunan bak kuburan Cina. Neu-eu Cina-Cina nyan, Cina teuh maté teungku ipeusôk bajée jas. Maka ban geujak malaikat, ban geu-eu malaikat bajée jas. Ban geu-eu bajée jas pakai dasi nyan, na geutanyong lé man rabbuka nyan, peue geutanyong, cit hana jiteupeue sapeue. Seuôt Mungkar, Nangkir, tugaih kah ju keudeh. Hambo ju keudeh. Pam pum, pam pum. Pakon bak bajée ka geuturi. Tapi ban troh geutanyoe siap, ban troh geukalon ija kafan putéh, nyan malaikat meupikiran geuh. Beuneupatéh lôn, han neupatéh, teumaté neu-eu keudroe maséng-maséng. Meupikiran malaikat, han geujeuet barangkaho nyan. Aneh nyoe, teungku aneh geuturi, hai geuturi malaikat. Ban geu-eu ija kafan putéh nyan, soe kadang di dalam. Ban geujak siap, ban geutamong dalam, ban geu-eu Teungku Wahid. Ka jeuet, ka jeuet meunyoe Teungku Wahid. Plak, ban ija kafan ban geu-eu Abu Pèe Pasi dalam. Jeuet geujeuet barangkaho. Kan na pernah tadeungoe tanyoe watée geujak bak sidroe ulama nahu keunan, ulama Sibawaihi. Ban geujak geutanyong, "Man rabbuka?" Geuseuôt lé ulama nyan, "Nyan man peue man?" Sabab lam kitab le that man, na man istifham kadang, nyan peue man ilée cit ka peugah. Teuingat malaikat, peue tanyoe hantom keujadian lagée nyoe. I malaikat hana geubeuet. Na geubeuet malaikat? Soe gurée malaikat? Pat pesantren geuh malaikat? Hana, maka malaikat watée tanyong man peue man nyoe cit ka peugah nyoe ilée. Teugleng malaikat, peue ka nyoe? Jak tanyong bak Allah, "Ya Allah, ubena ureuëng nyang ka kutanyong-tanyong golom na keujadian lagée nyoe, ya Allah. Pakon? Teuh kutanyong, 'Man rabbuka?' Tanyong peue man, pat kuteupeue lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kajak ho laén lé keudeh jak tanyong, bék katanyong nyan." Nyan ni, ban geutanyong Abuya Muda Wali dalam, lagée baroesa Abu Kuta Krueng, ya kan? Padahai jak jeuet barangkaho. Siap geutamong, ka Abu Kuta Krueng dalam. Keucuali ban geutamong dalam, ka Abu Laôt nyan. Oh. Bukai lé. Nyoe soe po api, nyoe bék kapeuék-pék nyoe lom, nyoe meuramah kée lom. Hai uteuen lé, teunak sabe lôn abon. Ipeuék lé bak TikTok. Nyang keu lagèe-lagèe nyan ipeuék. Tampah tapéh api-api gitu. Ka. Meunyoe meunan ka, itu identitas umat Islam. Nyan bajèe putéh, nyan identitas tanyoe. Ha, geutanyoe ureueng beuet ka identitas tanyoe, na tupi bak ulèe, meuija krông. Man sigoe-goe saloh gob dalam nyang keuinan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, tanyoe nyoe dalam rangka tasambot buleuen suci Ramadhan, lôn tuan rasa bunoe lagèe lôn peugah, saban lagèe ureueng jak u tanoh suci. Peurtama, harta beusuci. Nyang keujeuet jameun-jameun ureueng nyang hajat u tanoh suci hana paih harta geuh, han leupah geujak jameun. Uroe jih, ma uroe nyoe geupeuleupah lé Tuhan. Tapi watèe leupah trok u tanoh suci meuramah. Le nyang meuramah di tanoh suci gara-gara harta hana paih. Ladôm trok keudeh lakèe meu'ah. Na nyang ureueng inong hajah kadang-kadang trok keunan cirét geuh. Cirét sabe-sabe. Na meupat ploh uroe cirét geuh. Kadang-kadang hana cirét sabe-sabe, sibuleuen cirét, alèh nyan abéh cirét meusambông ngon halangan. Pokok jih sampoe awai woe haji, gobnyan sapeue na geuteumé peubuet. Teuh geuwoe keunoe, gob laén jipuwoe haji hajah, gobnyan puwoe pampers. Na haji-haji lakèe meu'ah nyoe. Haji-haji nyang geujak u tanoh suci teuh geuwoe ideh hana mabrur. Teungku Haji cit teuh geuwoe ideh taloe takue ubé raya bak takue meulhat. Teungku Haji cit teuh geuwoe ngon luweue puntông. Pokok jih beuhi Cina bloe bieng lah dari Medan. Haji cit berapa banyak artis-artis jak u haji, teuh woe haji hana fungsi sapeue. Ya, jadi geupeugah hana mabrur di Tuhan gara-gara harta hana suci. Nyang keudua, até kadang-kadang tuboh hana suci, meusangkot ngon desya, desya ngon ureueng chik, desya ngon gurèe, desya ngon teutangga, jak u tanoh suci, trok keudeh sisat dan sebagainya. Nyang keudua, nyang keulhèe, até hana suci. Meunyoe até hana suci, trok keudeh na peureunah sombong. Trok keudeh macam-macam. I tanoh suci nyan bèk hanjeuet meulaén até teuh Teungku. Asai ka meulaén até teuh, meuramah ju jih. Ha, tapi meunyoe gèt até Teungku, geupeuleumah lé Tuhan. Nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peungalaman, ya, lôn peugah abon. Watèe lôn tuan jak u tanoh suci jameun, watèe lôn ék u ateueh, dari ateueh lam Masjidil Haram nyan lôn duek di ateueh kon deuh taeu Ka'bah keudeh. Bak tingkat dua lôn duek lôn kalon teuk lheueh seumayang, lôn kalon Ka'bah. Teungoh lôn kalon-kalon Ka'bah nyan ka treb lôn ngieng ateueh Ka'bah. Rupanya teuingat lam até lôn, adak meuna Quran saboh. Meunyoe na Quran na pat tabaca-baca, dak meuyueb ideh kon macam dum na rak-rak Quran. Ilôn i ateueh. Teuingat na Quran, taduek-duek tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureueng jiôh ngon lôn. Ideh gobnyan toe pageue geudong teungoh geumumat geu-eu Ka'bah keudeh. Ureueng nyan raya panyang, pakèk bajèe jubah, na Quran bak jaroe. Deuh lôn eu ureueng nyan, teuingat lam até, adak meugeujak ureueng nyan keunoe lôn lakèe Quran bak gobnyan. Gobnyan na Quran. Teungoh lôn duek-duek nyan lôn kalon ju gobnyan geulingkeue gob. Geulingkeue, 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 ureueng laén geujak, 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 u sampéng lôn geujak. Watèe trok u sampéng lôn, geucok Quran geujok keu lôn. Alhamdulillah, ka na Quran ilôn. Barô lôn buka Quran, na mi di sampéng. Geukheun lé gobnyan, neubi Quran keudeh keu lôn, siap geucok, ka hana Quran lom ilôn. Lôn duek lom teuingat lôn, adak meuna meusaboh teuk, hana meukon ju teuingat lôn. Dak meuna meusaboh teuk. Deuh lôn kalon sidroe ureueng ubeuet. Geupakèk bajèe lagèe seumacam ureueng-ureueng Pakistan. Pakèk bajèe jubah cit, agak biru bajèe. Ureueng nyan na Quran bak jaroe, ubeuet Quran. Rupanya ureueng nyan pih teungoh geuputa-puta lam kawan gob. Lôn eu ateueh ureueng nyan, nyang ureueng nyan meunyoe geujak keunoe lôn lakèe Quran. Teuingat lôn kiban cara lôn lakèe, hanjeuet lôn basa Arab. Meulôn karang teuk lam até, teuingat lôn meunyoe geujak keunoe keuneuk kheun bak ureueng nyan, tasaddaquni Quran. Neumeuseudeukah keu lôn keudeh Quran. Rupanya ureuëng nyan pih geulingkeue gob, geulingkeue gob u sampéng lôn trok. Watée trok u sampéng lôn, han lôn jeuet lakée malée lôn. Watée geuneuk lingkeue lôn, geuneuk lewat lôn, lôn eu watée geusira lôn duek. Lôn jingeuk watée gobnyan, hah, geukheun geujok Quran keu lôn. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Kok seunang até lôn, teuingat lôn, ya Allah, geupeutroh niet lôn lé Allah. Bak saboh uroe teungoh lôn jak-jak dikeue Ben Daud, dikeue jeuem nyan, nyan geudong jeuem di Arab nyan. Lôn kheun bak Teungku Haji sidroe ureuëng Idi. Kareuna nyang jak sajan lôn watée nyan toke-toke mandum, toke méuh, ureuëng meukat bak toko, nyang na bot pukat langga, ureuëng kaya-kaya. Mandum toke-toke, nyang teungku lôn sagai, nyang kon pih teungku biet-biet that, teungku pura-pura. Sira lôn jak nyan lôn tanyong bak Teungku Haji nyan, "Hai Teungku Haji, lôn tunyok bak jeuem nyan, hinan padum taéh simalam? Bak hotel nyan padum éh simalam?" Geujaweueb lé gobnyan, "Hinan Teungku nyang éh ureuëng-ureuëng héb-héb mandum. Ureuëng-ureuëng le péng éh hinan, mungken awak-awak Malaysia éh hinan." Lôn tanyong bak gobnyan, "Nyang keuh meusi éh hinan padum sewa hotel?" Geujaweueb lé gobnyan, "Mungken sekitar 4 juta simalam." Lôn kheun bak gobnyan, "Meunyoe 4 juta simalam kuwoe u gampông kujak dakwah hana kupre kali nyoe. Kupeusapat péng beuleu kugisa lom keunan kuwa éh ukeue kuba." Lôn kheun meunan, ilôn keumayang kukheun. Nyang keunan kuwa éh lom ukeue kujak. Rupanya geubri idin lé Allah Taala 2014, lôn kheun nyan 2016, 2 thon sagai, meugisa lôn tuan keudeh hinan meuteumeung éh watée umrah ngon ayah Caleue. Hinan bak hotel nyan meuteumeung éh. Rupanya peue-peue nyang takheun trok. Watée ka lheueh lôn woe keunoe barô teuingat lôn keu ceurita nyan. Alah ya Allah, pakon han kukheun sipeue teuk. Adak meudeh nyang moto Alphard saboh, beu ék kupuwoe, adak meudeh ka meunan. Roh tuwoe keu moto barô, ka keu moto tuha sabe meuteumeung. Nyoe keuneuk jak lom ukeue sang nyang keuneuk kheun. Meunyoe meunan, aci neukalon, niet geutanyoe geupeutroh lé Allah até beugleh. Sampoe lôn meudoa di Arab, "Ya Allah, dua peue neubi keu lôn, ya Allah. Nyang peurtama, masjid. Masjid bak jaroe lôn beulheueh, ya Allah. Beulheueh masjid di gampông lôn. Alhamdulillah, adak hana 100%, 90% masjid ka jeuet iseumayang, uroe nyoe ka 2 thon leubeh ka seumayang, ka lheueh masjid saboh. Nyang keudua lôn lakée bak Allah, ya Allah, ureuëng nyang lôn cinta beutroh lôn ba bak teumpat nyoe. Alhamdulillah geupeutroh lé Allah. Lôn ba gurée lôn sigoe. Nyang pat ureuëng nyoe na nyang ureuëng pat teumasok Teungku Murhaban na cinta nyang nyoe. Teungku Jamal ureuëng beuet inoe tinggai di bak dayah jih. Nya ureuëng-ureuëng nyoe dum gurée ék lôn ba u Tanoh Suci. Nya nyang keudua. Nyang keulhée lôn lakée bak Allah, ya Allah, lôn beukaya, ya Allah, beukaya lôn. Rupanya lôn geupeukaya lé Allah. Aci neueu keunoe mi na hi lôn ureuëng kaya. Hana. Kiban cit beukaya droeneuh beuna lungkée-lungkée. Hai makna kaya lôn hantom peureunah lôn mutang bak gob, lôn putang gob le bun na nyang ka ipuplueng péng-péng lôn hana ibayeue. Tapi hantom peureunah lôn mutang, berarti hana mutang ka kaya ureuëng kan? Hana lôn pajoh mangat sabe-sabe, sabe-sabe geubi pajoh mangat Tuhan. Pakon lôn jak bak dakwah? Tanyoe geubi bak abon inoe, bak umi inoe, oh, makot luar biasa makanan. Ya, teuma kan ka ureuëng kaya pajoh mangat sabe. Hana soe bingkot maté geulong hawa, ku cukôp hawa. Nyang na teuk neupasoe lam plastik neukirém teuh bah. Meunyoe meunan ci neukalon geupeutroh niet tanyoe nyang keu lhée macam, harta beugleh, tuboh beugleh, até beugleh. Meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci Ramadhan lagée nyan. Nyang peurtama, harta beugleh. Maka watée puasa, abéh puasa tanyoe na taboh fitrah. Puta fitrah nyan, fitrah suci. Maka beusuci geutanyoe, saban that lagée geukheun, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tieb-tieb aneuëk nyang lahé, nyan aneuëk nyan alal fitrah, suci. Maka geutanyoe taboh fitrah. Beusuci, suci tuboh, suci harta. Maka tanyoe boh fitrah breueh, makanan geuboh. Maka na zakeuet lom. Peue makna zakeuet? Nyang keu zakeuet nyan untuk peusuci, peusuci harta. Meunyoe meunan harta beusuci, tuboh beusuci. Pakon? Keuleubehan Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Dalam, hék that meunan tu mic. Lagée sot bunoe paih. Satu. Dalam Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah lam Ramadan. Itu kelebihan Ramadan. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng, kheun Allah Taala. Allah paleng galak geuh keu ureuëng meulakée. Paleng galak Allah Taala, paleng galak keu ureuëng meulakée. Allah Taala na sifeuet seulaén daripada sifeuet nyang tahafai-hafai lé geutanyoe. Itanyoe nyang tahafai sifeuet nyang geupeurunoe lé Abon, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu, trok bak mutakallimon. Tapi beutateupeue tanyoe Allah Taala na sifeuet malée bak Tuhan. Bak Tuhan na sifeuet malée. Allah cukup rayeuk malée. Allah Taala. Pat malée Allah? Bak watée hamba geuh lé Allah Taala nyoe geubeuet jaroe. Di saát tanyoe tabeuet jaroe teungoh malam, "Ya Allah, ya Rabb," ban takheun "Ya Allah", meunyoe basa tanyoe, Allah lagée teukeujot geuh. Meunyoe basa tanyoe, lagée teukeujot Allah, geupreh, "Putai lakée, putai lakée, lakée, lakée," kheun Allah. "Ud'uni, ud'uni, lakée bak lôn. Astajib lakum, kutueng peue nyang ka lakée." Geupreh-preh tanyoe meulakée lé Allah. Meusiseb syarat bak talakée, meusiseb syarat, nyan an meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malée. Malée Allah. Jadi Allah Taala paleng galak. Beupah junun teuntée. Meuhi hék meunan. Meunyoe seb syarat teuh talakée, meunyoe Allah hana geubi, Allah malée. Beda ngon sifeuet tanyoe manusia. Itanyoe meunyoe ureuëng galak meulakée, hai takalon. Tameungon ngon anggota dewan, nyan meunyoe yoh phon watée caleg uroe nyan, watée phon icaleg, watée ék-ék caleg nyan, nyan hana pre-pre tatelepon, hana pre angkat. Tapi meunyoe ka lewat jih keu anggota dewan, ci neutelepon dua-dua uroe sigoe neulakée péng, nyan iblokir lumbôi neuh. San telepon ka kirém péng, 200 beuh nyoe keu rukok hana péng. Nyan nam padum goe neutelepon-telepon, iblok lumbôi neuh. Hai ikalon ureuëng galak meulakée. Meusi tanyoe ureuëng agam na ngon teugalak meulakée, na galak teuh. Teuh taduek bak keudè, asai ka duek sampéng jih cukéh ju, tokok bak. Sabé jih, tokok bak. Tokok bak. Sabé asai ka meurumpok, tokok bak. Nyan teuh taeu jih tapeujeuôh ju droe teuh. Nyang gura ijak sampéng nyoe, tokok bak. Nyan pan sambot tareugam boh tho kuseukok kayak eu ma keuh. Hai taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah paleng galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Ureuëng inong beuseuréng lakée bak Tuhan walaupun ata nyang ubeut that-that. Seucara akai ata nyan malée ateueh ngon Allah, tapi beutalakée. Teungoh neumagun hana Samsun tea, neujeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Samsun tea hana." Neujeuet kheun? Ah, tanyoe kon malée teuh kan, tapi Allah galak. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang putéh hana, ya Allah. Boh kuyun hana." Peugah, hana sira, peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, sira hana. Hana sira, ya Allah. Ya Allah, peulom nyoe na lakoe sampéng, paih that. Jaroe u langét, mata teuh lakoe. Sira, ya Allah. Sira, ya Allah. Sira, sira, hana sira, ya Allah." Geu-eu lakoe ma, keu ka bunoe ka sira hana, nyan pih peugah bak Allah, "Ampak kacok péng gak bloe." Jok péng 20, yum sira 5000, maka leubeh 15. Gara-gara tapeugah bak Tuhan. Adak meuhana tapeugah, ka keu tabeue kuah-kuah, péng-péng hana. Nyan, maka beupeugah bak Allah Taala. Allah galak geupeugah. Dan tapeugah taatô-atô bak Allah. Peue-peue nyang hana peugah ju bak Tuhan. Ah, nyang keujeuet doa jih, meusti tameudoa singkat that. Na doa singkat that, han geutueng lé Tuhan. Han jeuet meudoa singkat that. Alèh nyan doa meuatô that Tuhan, nyan pih han jeuet. Nan tuoh mi. Hai nan tuoh lé doa singkat that. Nyoe hanjeuet meudoa meunoe, cit deungoe na ureuëng meudoa meunoe. Nyoe doa beutôi, tapi bék hanjeuet meudoa meunan. Sidroe aneuk miet muda meudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malom." Al-Fatihah. Nyan kira-kira beutôi ata jipeugah peue hana? Beutôi. "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malom." Beutôi kan? Tapi Allah hana galak geuh meunan. Kiban cit, beumato ju. Peugah bak Tuhan. Beutapeugah, "Oh, peureulée panyang umu, ya Allah." Meunyoe ramé-ramé, tapeugah ju, "Allahumma tawil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Oh, peureulée beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana. Oh, peureulée beutrang até, wa nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe. Oh, peureulée peue talom bak Tuhan. Oh, peureulée beupuléh peunyakét. Allahumma syfi mardana. Peugah bak Tuhan. Oh, peureulée aneuëk beusaleh. Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulée peurumoh beugét, lakoe beugét. Oh, takat laju. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hablana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, dzurriyyat, cucoe kamoe, aneuëk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon. Nyan meunan, peugah ju bak Tuhan. Beupeugah bak Tuhan, bék peugah ju, hana peugah lé, ya Allah, ka neuteupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bék teurlalu meudetil that. Meuboh atô Tuhan, nyan pih bék. Sidroe ureuëng geubaca doa. Sidroe ureuëng geubaca doa, geuatô Tuhan. Meunoe cara geubaca. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan meuatô that Tuhan. Geulakée bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh kama geulakée. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Nyan trok bak pintoe, kosen-kosen geuatô bak Tuhan. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Nyan meunyoe geujok Changhong, geupulang AC. Geuatô Tuhan. Nyang habéh gura geupeugah Honda merek Scoopy, nyan geujok Nmax, han geutueng. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, ahli nyan bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Hana payah peugah meunan bak Tuhan. Kiban cit, peugah beuleungkap baju mantap. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya. Ya, meunan. Neubi rumoh beuraya, beuleungkap asoe di dalam. Ban geubi Tuhan ka rumoh 15 boh pintoe. Alhamdulillah. 15 boh pintoe, pintoe mandum hana jeuneula. Meunan jih. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, beutari, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah." Ka beureh. Tari, cantik, kaya, salihah. Ka jeuet, eh? Hana payah atô. Bék sampoe atô, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang keuieng beurampéng, janeuk jaroe beuleuntém, bulée mata lagée seumut meuiréng, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Hana payah peugah. Watée geubi Tuhan dak na ék pitok pih lagak cit, hana meucé ék lalat. Ureueng inong lakée lakoe bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beukaya, beuganteng, beusaleh." Kaya, ganteng, saleh, ka leungkap. Hana payah peugah, "Neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, ôk keuriting, idong beumancong, misée beulagée iku tupée." Ban meuteumé ka lagée iku tikoh. Meunyoe meunan lakée bak, agak storing. Satu. Nyoe keudeh. Ka. Meunyoe meunan Allah Taala galak geubeutalakée, lakée peugah. Teuma na ureueng meunoe, doa nyan ada kala geupeuseugera lé Allah. Doa na kala geupeuseugera Tuhan. Sidroe ureueng teungoh seuuem that, "Uma, ya Allah, geuthat seuuem nyoe, neubi beuna ujeuen, ya Allah." Lheueh geukheun-kheun nyan hana treb, brum ujeuen, geupeuseugera Tuhan. Ada kala doa nyan geupeugah lé Allah geubalek, geutuka lé Allah. Tameudoa meunoe geubi meudeh Tuhan. Pakon? Kadang Allah leubeh tahu nyang talakée nyan kon keubutuhan, tapi talakée nyan keuinginan. Allah geubi keu geutanyoe keubutuhan, kon keuinginan. Na beda keuinginan ngon keubutuhan? Beda. Pakon? Butuh geutanyoe uroe nyoe beuna cok uroe, beuna bu ngon peue pajoh, asai ka na bu ngon teumon bu ka bereh. Itu keubutuhan. Tapi nyang talakée keuinginan. Sidroe aneuk teungku ilakée teungku, ilakée jih rumoh karab reubah, bintéh rumoh ka singét. Makanan hana peue pajoh, ilakée teuk, "Ya Allah, neubi beu-ék kubloe iPhone." iPhone ilakée bak Tuhan. Ilakée bloe HP iPhone, yum iPhone trok 30 juta, 20 juta dan sebagainya. Padahai watée ibloe HP nyan hana kon keubutuhan jih. Nyan keuinginan, hawa. Meunyoe ata hawa geutanyoe uroe nyoe teungku cit keu kapai hawa teuh. Tanyoe nyang gura ka talakée nyoe meu-ék kubloe kapai, lheueh tabloe hana pat tapeuduek, hana pat peutron. Nyang keu saban lagée gampông jameun kan, ibi bantuan lé peumeurintah aneuk drien, iba ngon moto-moto raya nyan, iba aneuk drien di dalam. Peugah pengumuman lam gampông, soe nyang na peureulée aneuk drien jak cok. Plueng laju jak cok. Na ureueng nyang 20 neuk geucok aneuk drien geupuwoe ju, lampôh meugeutôh ék mantong lampôh gob. Hana pat pula gobnyan, lampôh geubeugeutôh ék keudeh lam krueng luku. Keupeue aneuk drien 20 neuk geucok? Geupeuduek teuh bak palang mon, geupike gobnyan aneuk sôb. Adak meudeh bai cok lé gob ata nyan, tanyoe kon nyan peureulée. Ibagi breuh nyan barô tarungkhom lé geutanyoe hana peue tapajoh. Keupeue aneuk drien tanyoe bai cok lé gob nyang na glé. Nyan meunan. Meunyoe meunan Allah Taala geubi keu geutanyoe kadang-kadang, yaitu keubutuhan bukan keuinginan. Meusi geubi lagée heuet geutanyoe Tuhan, reuloh teuh. Meusi sigoe-goe lagée heuet geutanyoe geubi Tuhan, reuloh. Contoh, nyoe geubi lagée heuet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Cut, imeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi lôn beumeuteumeung kawen ngon artis ngon Ayu Ting Ting." Geubi Tuhan, rupanya ék meukawen ngon Ayu Ting Ting. Tanyoe di Cut tinggai ngon Ayu Ting Ting tameukawen ék cocok. Sot, kiban han cocok meunyoe ka jodoh, nyang keuh meuramah teuh. Beudak Ayu Ting Ting hana imeukat di Cut. Tah ipakek lé Ayu Ting Ting 150 juta yum tah ubé teut. Nyan tah nyan meumanok hanjeuet taculok u dalam. 150 juta, 30 juta, 50, ipeugleh igoe mantong 100 juta. Teuma meunyoe ipeugleh igoe ngon yue bloe tah mantong kon siblaih di Cut payah tapeubloe. Han cocok. Itanyoe buet ta-ék u. Tabloe teuh beudak Ayu Ting Ting, habéh saboh kabupaten beh ta-ék u keu beudak. Mat sibak saboh kabupaten ta-ék u kan seumike ju keudroe. Anco dada teuh. Meunyoe meunan geupeugah Tuhan meunurot nyan. Jadi na doa, doa kaya. Na peureulée doa kaya mi? Na, nyang gasien-gasien ci beudôh. Nyang ka kaya keupeue lom, ho neuk ba duek. Doa kaya kan simpel. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe teuh. Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Teungku Imum geumeudoa ata nyan. I meuseujid meudoa, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe." Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Ban geutré meulasah ka gadoh silop. Geuwoe rumoh ka gadoh itangen. Geujeungeuk lam geureupôh, maté manok lhèe boh. Teukhém geuh. Doa kaya hana pri kèe, peue nyang na abéh. Rupanya keu ka teukhém, bak teukhém nyan, héh teukhém geuh. Artinya gobnyan saba. Nyan keuh bak saba nyan laba gobnyan. Seubab pakon? Allah hana geujanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beuseureuta ureuëng seumayang. Allah ma'az zakat, beuseureuta ureuëng zakeuet, ma'as shaum, beuseureuta ureuëng puasa, beuseureuta ureuëng haji, hana geujanji Tuhan. Sipeue nyang geujanji Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Nyang saba ka meureumpok nyan, nyang keuh ngon awak nyan, nyan. Geulakée doa kaya i donya, han kaya-kaya akhirat nyan. Nyang keuh inan geutuka doa Tuhan. Nyan cara lahé. Maka bék bosan-bosan meudoa. Tapi doa nyan, nyan na syarat. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Bak hadis kudusi. Meunyoe peureulée doa gata beulôn tueng Musa, peusoh pruet daripada beunda hareuem, peugleh tuboh daripada desya. Sang-sang muphom peue Nabi Musa pajoh hareuem kon. Keu tanda Allah geupeurunoe geutanyoe. Eunteuk keuneuk ngat geutueng doa, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka," na peureulée doa lôn tueng, bék pajoh hareuem. Maka di masa Nabi Musa, na pernah terjadi kemarau panjang, khueng basa geutanyoe. Kuthat brat khueng. Binatang ka abéh pijuet-pijuet, bak kayée ka abéh maté, na leueng ka abéh layée, geuthat brat khueng. Nabi Musa geupeugah peungumuman. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, singoh teubiet mandum bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen. Beudôh masyarakat teubiet bak lapangan, dong mandum. Meudoa ateueh Nabi Musa. Mulai beungoh sampoe seupôt, jangankan reudôk, jangankan ujeuen, meureudôk dan. Uroe meukrib-krib seu-uem. Nabi Musa neupeugah peungumuman ka seupôt, ka jeuet tajak woe. Singoh tagisa keulai. Uroe keudua meudoa lom lakée ujeuen, uroe keudua saban meutamah meukrib-krib uroe. Nakeuh Nabi Musa neukheun lom singoh tagisa keulai, uroe nyang keutiga juga sama. Bak uroe nyang keulhée mantong hana itreun ujeuen, Nabi Musa neukheun, "Bapak-bapak, saudara-saudara, ujeuen ka, lhée uroe ka tameudoa lakée ujeuen, tapi ujeuen hana itreun. Mungken na seulek doa. Nyoe mungken na seulek doa. Dak lampu hana hu, mungken na dempek kawat. Mungken di antara tanyoe nyang hadir nyoe na nyang meudosa lam kawat. Bapak-bapak, saudara-saudara yang merasa diri berdosa, yang merasa, bak neukira-kira droeneuh na dosa, neutulông geusé, Pak. Bék neudong tamon-tamon, neudong keudeh blah radeh. Yang merasa diri berdosa." Lheueh geupeugah peungumuman meunan lé Nabi Musa, ureuëng lam kawan meukalon-kalon. Ureuëng blah ranoe kalon blah radeh, blah radeh kalon blah noe. Bak meukalon-kalon, mandum merasa diri tidak berdosa. Seubab ureuëng geutudoh-tudoh, ipancuri manok tidak merasa diri berdosa karena na pancuri kaméng di sampéng. Kheun pancuri manok, pancuri kaméng peue idong lom. Brat jih ngon kèe. Pancuri kaméng geu-eu pancuri leumo. Di pancuri leumo eu pancuri keubeue. Di pancuri keubeue eu lam beuladeh, nyang peureute pancuri sawét peue idong lom. Di pancuri sawét geu-eu ipak Pak Geuchik nyang pajoh péng desa, peue geureuheung-raheung lom inan. Ipak Geuchik pih meurasa alah ikèe dak kupajoh ni, leubeh le camat, peue idong camat nyoe. Nyan ateueh camat, i camat geu-eu ateueh bupati. I bupati eu ateueh gubernur, gubernur pih niet nyang geupike sabab na menteri leubeh rayeuk. Meumeu-eu teuk meunan, mandum hana geusé-geusé. Kheun Nabi Isa lom, "Bapak-bapak yang merasa diri berdosa, Pak, tolong geser." Na aneuk muda batat lam kawan saboh. Ieu keunoe, ieu keudeh hana soe geusé. Tingat muda nyan. Alah, bah geusé keu lé. Kadang cit droe ku nyang paleng le dosa. Kiban geupeugah man. Igeusé aju jih. Watée geusé jih sidroe, rupanya na ngon i lam kawan. Ikheun ikalon, "Uma ka igeusé jih kok." Tingat lé ngon i. Ku takot hana kugeusé, tunyok oke, geu kaméng jép mandret keunoe. Meunyoe meunan bah kugeusé, siap igeusé. Ban igeusé dua, Teungku, na ijih pinangan lom likot, meumeusambong teuk. Rupanya ka ban ureuëng geusé-geusé, meumeucukai-cukai teuk buya hai tajak hai, tiga ju, tiga. Beudah meugeusé teuk. Rupanya ureuëng geusé phon nyang peunteng. Saban lagée ureuëng inong malam nyoe nyang geuduek inan, nyan nyang trok ju ideh bak jalan ju geuduek, padahai teumpat cukôp luwah. Nyan ci neutre neujak meudua droe keunoe nyan duek nyang meugeusé-geusé ju keunoe mandum. Nyan awak-awak meukat kacang keunoe jak. Tapi hana jeuet kan? Cit hana jeuet, udah peue hana jeuet. Ka bunoe ka meuduek-duek até jak, oh dah an paih. Ha, buka keu hom nyoe kan. Ha, ilong droeneuh hana kira na ilong nyoe entoh meunoe peugah apa. Cit nyoe salah tu, teumpat lé abon. Coba droeneuh jak, oh inan, oh inan. Na rencana geusé mi? Hana, ka keuh inan, oh, kiban peugah. Rupanya geusé, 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 soh lapangan. Mandum lagée teupinah blah radeh. Tinggai sidroe ureuëng teudong inan ju, sidroe geutok teudong gét tiang bendera gét. Rupanya dudoe geukheun Nabi Musa, "Pak, halo, nyang dong sidroe. Peujeuet hana neugeusé droeneuh, peue droeneuh hana dosa?" Geutunyok jaroe lé ureuëng nyan u ateueh keudeh. "Musa, lôn ureuëng buta." Ureuëng buta tinggai rupanya. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho teumpat geusé droeneuh?" "Kutuho, mah na kugeusé." "Peujeuet?" "Meunoe Musa. Lôn awai na mata Musa. Mungken cit leubeh raya mata lôn mata droe keuh. Teuma meunoe Musa. Bak watée lôn na mata jameun, kudong bak binéh jalan. Bak siuroe kudong bak binéh jalan, lewat aneuëk inong sidroe. Sab lewat aneuëk inong. Watée lewat aneuëk inong nyan kupeurati ateueh aneuëk inong nyan. Peurati, kon kukalon. Na beda kalon ngon peurati? Beda. Maka kalimat na ra'a kan, na basar kan, bak awak beuet pun tapeugah nyan. Takot salah lôn, lôn peugah tu. Maka peurati, meunyoe kalon seukeudar hab takalon. Nyoe peurati. Ku-eu teuk Musa abéh kukalon. Pokok jih dari seutang trok bak tangki minyeuk trok bak peunte kukalon. Abéh ku-eu. Maka kuwoe u rumoh. Watée trok u rumoh, nyoe keuh nyang kheun panton aneuëk miet muda di Cut Musa. Ikheun lé aneuëk miet muda di Cut, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, phon bak seutang, itreun bak aneuëk jari rupanya. Dari mata turun ke kaki, dari mata turun ke hati. Meunyoe meunan, até lôn meunafsu gara-gara mata Musa. Maka penyebab dosa pertama adalah mata. Maka tanpa ragu-ragu ku watée nyan Musa, kucok sikin, pluk kuculok lam mata, pluk kucungké neuk mata, plam sineuk teuk, blub kucungké, ban dua mata kucungké Musa, sebagai penebus dosa kepada Allah. Maka lôn lheueh nyan hana dosa lé lôn rasa Musa. Peue ta dosa lôn lom? Keuneuk ceumeucue, hana kukalon lé. Keuneuk beuzina, beutôi tem lom, leumo hai teun lé. Keuneuk bloe buntut, hana leumbôi. Keuneuk peungeuet gob, cit gob sabe-sabe peungeuet lom. Ijok u limong, ipeugah 50. Padahai u 5000, ipeugah u 50, balek ikei pula-pula pinggui. Ipeungeuet ku sabe lé gob, hana kupeungeuet gob Musa. Nyang keu nyan sigoe dosa seumeu udeb ku, ka lheueh kutobat keupada Allah. Maka sang kurasa-rasa hana dosa lé. Meunyoe meunan bapak peugah, bapak beuet jaroe sigoe, Pak. Bapak meudoa keudeh bak Tuhan beu itôh ujeuen. Geubeuet jaroe u langét, "Allahummasqina ghaitsan mughitsan hani'an mari'an mari'an syahhan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Abéh doa brum jitôh ujeuen, meusalop itôh ujeuen Teungku. Peunoh ié mandum, binatang menikmati bak kayée rasakan, masyarakat mandum teuma rasa gara-gara doa geuh nyang sidroe. Pakon doa ureuëng jéh han geutem, rupanya jéh mandum meulabu ngon desya. Meunyoe meunan penyebab desya, penghambat doa. Nyan, han geutueng doa lé Allah. Man tanyoe jeuet tapeugah keu nyan Teungku. Lôn tuan rasa bék. Meusi beuhe neuthat malam nyoe, bék, hana peue neutri. Pakon? Seubab gobnyan mata geusagai desya. Itanyoe pluek lheueh tajungke mata kan? Meusi tabeudôh tanyoe teuk tapeugah nyan pluek jungke mata. Itanyoe kon mata mantong meudesya, idong pih meudesya. Nyoe idong nyoe lhée ho kali seumi kadang. Na nyang u luwa lén ni grup. Ka payah takoh idong. Oh, lheueh takoh idong di mieng geutanyoe lagée haba nyan pih na seumi lé gob ka. Ka payah takoh mieng. Oh, lheueh takoh mieng i babah lé peue-peue ka lheueh tapeugah. Ka payah takoh babah. Ahli nyan gaki lagée haba nyan lhée ho ka ijak. Pokok jih bandum bermasalah. Jaroe, jaroe. Ui, kok rayeuk masalah jaroe nyoe. Kon lai luweue droe teumantong, lai luweue gob na pernah ilop. Hai maksud lôn meunoe ilop lai luweue gob nyoe meucok dompet gob. Droeneuh cit ho laén laju teuingat. Man tapeuriksa geutanyoe ban saboh tuboh teuk mandum desya. Mak, cocok ngon takoh-koh. Leubeh cocok cit talop lam blender, cut tayue blender. Ah, boh soe meudoa lom. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, penyebab doa na geutueng itu hanya bab. Sidroe aneuk muda lam kitab hadis Matan Arba'in, mungkin jameun ka lôn peugah cit. Sidroe aneuk muda idong lam uroe tarek. Oh, ikam keureupeu, ireuôh ka itreun, rupanya meucrok-crok, rôh itrô reuôh, ibeuet jaroe ban dua blaih, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng Tuhan. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé jih hareuem, kheun Nabi. "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu," barang nyang ijieb lé jih pih hareuem. "Wa malbasuhu," ata isôk lé jih hareuem. Ijih ghudhiya bil haram, ijih cit troe ngon barang hareuem. "Fa anna yustajaba lahu," kiban doa jih keuneuk tueng. Rupanya meubalot tuboh ngon desya. Kiban cara geutueng doa? Nyan lam hadis Matan Arba'in meunan geupeugah. Nyan seulama meulabô ngon desya geutueng doa Tuhan. Nyan, uroe nyoe ci neukalon teuk na sidroe ureuëng geupajoh ata hareuem, pruet ubé raya. Watée taeu pruet, lagée yong ma lhée arée breueh. Taloe keu ieng payah sambong dua krek. Beuet jaroe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn mandum kamoe beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Nyoe keuneuk jak umrah kali nyoe sigoe teuk." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" "Hai lahôm beu-beu sapeue nyoe, péng desa na bacut. Hai lé nyan péng pesantren na uteumé ramah beu. Ata aneuk yatim uroe nyan na bacut. Pokok jih hom lah beu-beu sapai." Geuseuôt lé malaikat, "Nyoe kutrom, meujungka aki nu langét." Ai nyoe keu contoh lakée meu'ah. Ya kan? Pruet ubé raya, pajoh ata hareuem, meudoa beuseulamat iman. Aneuk beusaleh beusalehah. Ék trok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe até peugah lé aneuk miet bunoe keunan laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dubna jai pajoh korupsi, meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Beda lah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tapi, ya, tapi, adak beuteungku that pih. Meunyoe pajoh hareuem hana peue tapeuteungku droe ateueh. Artinya sama tanyoe di dalam pandangan Allah, bagian pajoh hareuem. Meunyoe pajoh hareuem hana peue teungku, adak beuteungku pih han geutueng doa. Maka makanan nyoe peunteng that beugét tajaga. Maka Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Ci neukalon kalimat nyan, kan aneh. Kulu, awai pajoh, geupeugah Tuhan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue thayyibat nyan? Halalan, beuhaleue. Wa'malu shalihah, nyan barô. Oh, lheueh kapajoh beugét kheun Tuhan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Maka peungaroh that sidroe ureuëng ék tabeuramal ngon makanan, makanan gét. Meunyoe makanan hareuem han ék tabeuramal. Saboh hadis Nabi, Teungku, sidroe ureuëng teungoh ibeuet. Meunyoe teungoh ibeuet ipajoh hareuem, lhée boh bala meurumpok keu jih. Nyan salah saboh pasti meurumpok, geupeugah Nabi. Geumeujanji Nabi nyan, janji Nabi. Salah saboh pasti teumeung lé jih meunyoe jih pajoh hareuem teungoh ibeuet. Nyang peurtama, maté watée muda. Ureuëng teungoh beuet pajoh hareuem watée maté muda. Na hawa maté muda, hambo ju. Teukeudi han maté jih watée muda kareuna ipajoh hareuem, han maté jih. Nyang keudua, janji Nabi, jih geupeugét keu pembantu ureuëng kaya, pembantu para raja-raja. Keureuja kantô. Beuet hinoe ngon abon glah 12 kah, abéh glah, ukuran di dayah hana lé glah, ka payah ék ateueh rak. Teubiet i dayah, rupanya keureuja bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Teutrok bak kantô, "Teungku, peugét itée dua boh." "Teungku, peugét itée." "Teungku, neulap nyoe bék, oh, Teungku." "Yue pel bak Teungku." Inoe ka glah 12 beuet. Idéh kantô bagian peugét-peugét itée keu gob. Adak meudeh lakée meuáh, tanyoe Teungku ureuëng ilayani lé gob. Tanyoe Teungku ka ureuëng ilayani lé gob. Mantap peugah hai, peugét ie dua neuk, gét Teungku. Nyoe kon Teungku, Teungku, peugét ie dua neuk, gét Pak. Ikée hana. Tapi itu janji Nabi, gara-gara pajoh hareuem teungoh beuet. Nyang keulhée, han meuteumeung udeb keu lagée nyan, janji Nabi nyang keutiga itu pasti, geupeu-udeb kah sajan ureuëng bangai. Geupeu-udeb tanyoe sajan ureuëng bangai, tinggai geutanyoe lam kawan ureuëng bangai. Tapike lé geutanyoe meunyoe tanyoe udeb deungon ureuëng bangai nyan, ka mangat that udeb tanyoe kan, keubah tanyoe carang kan? Kon. Susah teuh. Haba tanyoe hai deungoe lé gob. Nyang gura haba jih pih han jeuet tadeungoe. Haba ureuëng bangai hai tadeungoe, haba tanyoe pih hai deungoe. Ureuëng bangai peue hai deungoe, hai tadeungoe haba nyan. Nyan saban lagée tanyoe meu'en bola badminton, keunan inoe dayah tameu'en bola badminton, na tom meu'en badminton. Ci meu'en ngon ureuëng carông. Meunyoe ngon ureuëng carông tameu'en, suap, tapéh keudeh, keudeh jicok, tapéh keudeh, keudeh ibalah. Hana tatuho mupéh, nyan sang-sang seumangat, payah tasuet bajée Teungku. Pap ku kreueh lawan malam nyoe. Ye kan? Keunong lawan carông, ci keunong lawan bangai. Tanyoe tatiek ateueh jih, jih teupéh keudeh ateueh bubông jih. Jak cok lé reunong malam, thok-thok lé thum, thum, thum. Teungoh tadum-dum kama ka geudot lé abon. Hai, peue ka peugah lé? Apa hap ku, keucik gara-gara kah? Ha, ni kan? Beugét kapéh, pam lé, pum lé keudeh. Tapéh lé keudeh-keudeh lé lam lueng. Nyang gura keunan babak jih payah tajak cok lé geutanyoe. Hana trok siteungoh set ka payah tapiôh ka cok rekée-rekée kah deungon. Hai tameu'en pakon jih bangai. Hana tatuoh tajok gét bak ibalah brok. Udeb tanyoe ngon ureuëng bangai lagée nyan. Gét tapeugah brok ideungoe, brok tapeugah cit brok lom ideungoe. Maka nyoe keuh janji Nabi nyan bila pajoh hareuem teungoh beuet. Ha, beugét-gét. Tanyoe teungoh beuet. Nyoe seuréng. Tamong lam kama ngon. Teuh hana ngon, ya, gaba nyan, cok péng ngon. Keujeuet kan tanyoe lakée meuáh bon, sikali peungalaman tanyoe tinggai-tinggai dayah kan. Trok bak luwa kolor ngon meuteumong sok. Atai woe beuet, tanyong lé mak bak aneuk. Mak, lôn neubloe luwa kolor. Hoi, luwa kolor baroesa ka lheueh kubloe deungon lôn sen. Abéh gadôh. Gadôh, i dayah tinggai gadôh, ci neuteumiké that. Lagée tanyoe deuk i dayah kan cukôp gura. Sidroe ureuëng deuk i dayah. Ya Allah, dumnoe ramé ureuëng deuk i dayah. Lagée tinggai di, keucuali deuk tanyoe ureuëng Islam tajak u Israel, deuk nyan cocok. Awak Israel, hai bibu tanyoe ureuëng Islam, nyoe sajan ureuëng Islam tinggai deuk. Aneh tanyoe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pajoh ata hareuem. Nyang keujeuet ibadah tanyoe hai tem khusyuk. Neukalon uroe nyoe na khusyuk-khusyuk lam ibadah. Meuratéb, sidroe ureuëng meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebenarnya watée takheun la ilaha illallah bak babah, beuikheun lé até teuh, la ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Adak meudeh beulangée nyan. Tapi teunyata uroe nyoe tajak neukalon han item lé khusyuk ata nyan. Tajak bak Samadiyah, rumoh geutoe binéh jalan. La ilaha illallah, la kring, su HP, cok HP. Buka HP. Alheuh nyan pluek puleuen. Ibalah lom ideh. Teungoh Samadiyah beuh. Nyan la ilaha illallah ka 10 goe lewat. Ha, ibalah lom blah radeh pat Samadiyah. Balah lom blah ranoe, Bang Din meulinggai. Balah lom blah deh, Bang Din teuh. Bang Din nyang meukat keudè. Bang Din, ibalah lom blah deh, Bang Din lakoe Kak Ni. Kon. Bang Din saboh teuk. Balah lom blah radeh, Syam. Oh, ya, padum malam ka malam nyoe. Balah lom inoe, Syam. Nyoe malam keulhèe malam nyoe. Rupanya, la ilaha illallah. Ka abéh Teungku Imum bak balah-balah SMS. Diuk na ka ijak, neukalon lalée tanyoe ngon nyan. Oh, hana lalée ngon HP nyan. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe binéh jalan, lewat Kurnia saboh, mata teukurnia, mata teukurnia mandum. Peunoh ureuëng di dalam, putéh-putéh that sang awak jak umrah, ha? La ilaha, ka jak la ilaha illallah 15 goe. La ilaha illallah, la peulom ibeuet dalam na kupi dalam na nyang geubeudôh dong keunoe kupi saboh beuh. Ha, keunoe, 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 keunoe. La ilaha, ya, beukeuntai bacut beuh. La. Ya, nyang teungoh meuratéb. Man pajan khusyuk, ci neubayang. Nyang keujeuet han item goe. Tabeudôh tanyoe tawoe nyoe malam nyoe abéh dakwah beudôh woe. Troh rumoh ci teh sigoe puleuen lampu Teungku duek lheueh seumayang Isya. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe reuncana ratéb 1000. Peue 1000 reutak nyoe meuteureutoh han trok. La ilaha illallah, la, nyang kurang meu-33 goe, ka lam lingkeue Teungku 17 goe nyang keuhinan ju bak tikongan idi cut ju meuhayôn Teungku. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun gayong ju ié teubée peunoh dalam. Hai tem, tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Peue cit tuboh tanyoe? Tuboh hareukat. Ureuëng meukat simalam beungoh, maka na keudè nyang geubunan siang malam. Siang malam, berarti hana beungoh-beungoh lé nyan. Nyan hana teungoh-teungoh inan. Asai ka meureumpok ngon boh meusabah meutuwah nyan, ci ka ju. Barô han teungeut, pinah boh meusabah gantoe boh anggor. Cicok HP malam, woe teugom HP simalam beungoh hana teungeut. Pudeb TikTok. Nyan simalam beungoh hana teungeut. Nyang ka tuha-tuha hana TikTok, HP jameun. Ah, buka game, game uleue plueng-plueng, mupok lé bintéh. Ngon game nyan jeuet keu nyan. Ah, han teungeut keu? Ya inong-inong galak ngon HP, TikTok, simalam beungoh. Ka teungoh malam, ka jula malam, i-WA lé agam laén, itanyong lé agam laén, "Belum tidur, Dek?" Ijaweueb sinong nyan, "Baru kebangun, Bang, baru kebangun." Meuteungeut tan peue keubangun, mai. Nyan, nyang keujeuet tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Pakon han item bak ibadat? Pakon teungeut bak ibadat? Peungaroh makanan hana beutôi. Hei, Allah Taala geupeugah meunan. Maka ulama-ulama nyoe cukup gét geujaga makanan. Jaga that makanan. Imam Syafi'i, kaya bak ureuëng nyoe peue tatunyok, cit ka ureuëng beuet mandum ka pinah di awak kah lé. Kudeh bangat teumaga. Mi. Imam Syafi'i meunyoe geuba makanan watée gobnyan beuet nyan, lagée intat makanan lé mak geuh, nyan meunyoe ata geubloe geutanyong bak mak, "Nyoe pane mak, ata kubloe keudè?" Meunyoe ata geubloe keudè, han geupajoh Imam Syafi'i. Han geupajoh. Pakon geutakot le hana beutôi ata ureuëng meukat nyan. Hareuem kadang. Paleng ubeuet geujaga bék roh meupajoh syubhat. Syubhat bék. Nyang keujeuet Imam Syafi'i nyan até peungeuh that, pikiran luar biasa. Dubna keuleubehan Imam Syafi'i, teugeujak lam kawan ramé lam peukan nyan, geucok gapeuh teungku, geucok ija, geusumpai punyueng wie uneuen teugeujak. Siap geusumpai. Bak saboh uroe tanyong lé gob, pakon neusumpai punyueng teuh neujak lam kawan ramé. Rupanya Imam Syafi'i teugeujak nyan ureuëng peugah haba, ureuëng meudawa macam nyang meureutoh ureuëng nyan, mandum ata gob peugah nyan ilôb lam ulée geuh. Ék geuhafai lé Imam Syafi'i. Eunteuk troh keudeh u dayah meunyoe basa tanyoe mandum tinggai geuh ata gob meupaké mandum kaco pikeran geuh. Mandum ék geuhafai, ilôb haba gob. Nyan ban hayeue that memori nyang na lam ulée Imam Syafi'i. Tapi makanan beliau geujaga biet-biet. Lôn kalon teuk ceurita. Adi Hidayat ka na nyang bak HP. Adi Hidayat hebat that. Jihafai Quran trok bak titek tinggai. Rupanya ibuka rahasia lé Adi Hidayat. Mak gobnyan meunyoe geujak sie manok, meunyoe geubloe sie manok, meunyoe kon bak ureuëng nyang geuturi biet-biet nyan, han geupajoh manok. Beubak ureuëng nyang tutôb aurat, watée sie manok beuna ikheun bismillah, rupanya nyan ban makanan geubi keu aneuëk. Nyan, makanya, trok bak syubhat han geupajoh. Nan tuoh mi syubhat? Na tom neudeungoe-deungoe syubhat? Na kan? Tapi huköm syubhat nan tuoh? Jareueng tatuoh tanyoe kan? Sebab syubhat nyan bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem meu'en. Nyan, maka bak syubhat nyoe bék that tameu'en. Ureuëng nyang meu'en bak syubhat geupeugah lam kitab, saban lagée ureuëng meu'en binéh mon, óh ujong teutab rhot lam mon. Syubhat nyan antara haleue ngon hareuem. Meunyoe tameu'en bak syubhat nyan, brat keumungkinan rhot geutanyoe keu hareuem. Toh contoh syubhat. Contoh syubhat, tanyoe di Aceh nyoe, peue nyang tapeulara mandum lheueh, ka nyan? Tapeulara leumo, leumo lheueh. Beda bak gob, i gob jipeulara leumo na teumpat gét jiikat leumo dumpeue. I tanyoe tapeulara leumo, leumo lheueh. Nyang keujeuet teuh taeu bak jalan leumo, hau, hau leumo. Abéh gura malam leumo. Nyang abéh gura ho Pak Kapolsek. Nyang han ék tapike leumo na nyang model iéh ikeue kantô Kapolsek. Aléh peue ipeugét laporan tiep malam. I Kapolsek pih ék ieu leumo-leumo thot. Nyoe kon Kapolsek inoe lôn peugah. Contoh kan, di Lueng Putu. Lueng Putu nyan, di beungoh tiep beungoh na pasar pagi Lueng Putu. 4.30 poh 4 neujak ka peunoh ureuëng meukat. Nyoe Pak Kapolsek kan. Tapi dikeue nyan sampéng nyan na kantô Kapolsek. Lôn kalon, leumo keuh na éh mandum. Daerah Grong-Grong uroe jih kon lôn tuan jak uroe jih, tapi jinoe hom wallahu alam. Nyan taneuk tamong lam keudè, taneuk pajoh sie kaméng, nyang kaméng-kaméng asli tamong dalam keudè. Daerah lôn di Manyak Pait lagée nyan cit, Pak. Jadi leumo mandum bak jalan. Nyan meunyoe teukeudi ipok moto, pum ipok moto, na po inan, tanyong soe po leumo, geuseuôt, hom hana tusoe, sebab bayeue moto gob. Tapi meunyoe hana bayeue moto gob, geuseuôt nyan leumo lôn. Ha, barô taturi po leumo, watée geuneuk peubloe nyan geujak seutôt leumo. Ho ka leumo lôn, ka dua malam hana iwoe, watée tapareksa rab 2 thon hana iwoe. Peue dua malam, nyan ban sifeuet ureuëng Aceh. Maka na istilah dari teuntra jameun nyang itamong u Aceh, uroe jih BKU u Aceh, kandang yang terbesar di Asia adalah Aceh, iba. Jadi, weue leumo paleng rayeuk di Asia, Aceh. Sebab Aceh na model peugah weue leumo. Jadi, leumo-leumo kaméng malam bak rumoh sikula éh. Nyang keujeuet kaméng tanyoe teudidik mandum. Na sikula. Leumo bak rumoh sikula, nyang keujeuet tapareksa rab carông binatang ureuëng dum, ya, Aceh. Ya, meunan. Rupanya tanyoe tapeulara manok, manok pih lheueh. Aci neudeungoe lôn peugah saboh huköm nyang syubhat, enteuk meunyoe kon tatanyong bak Abon keulayi. Nyoe malam nyoe dakwah lagée takilik bola keu Cristiano Ronaldo droeneuh. Alamat pulop lam gondrong. Ilôn ka hana kutu'oh peugah api dak jeuet keunoe sibeuet kujak dakwah. Telepon lé abah inoe hana kucok-cok api ka nyan. Dikuteupeue si jak keunoe, geujak Abon keudeh bak lôn, ho kujak malông. Jadwal gob payah tapeubateue, bukan. Aci deungoe beu umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah radeh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Biasa manok ka ikatot nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Iseuôt lé manok tanyoe, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju. Rupanya bandua manok ka ikatot. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tasampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan, meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok kon lam geureupôh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe soe po? Nyoe boh manok nyoe soe po? Seubab boh manok asai toh mandum boh manok agak peunutéh meunan kan? Keucuali manok na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok. Tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe soe po? Taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ka tot cit. Kadang manok gobnyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatu'oh peugah pasti, ata gob hana tatu'oh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe po, hana pasti nyan. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe, Teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuëk, "Kacok neuëk ka reuboh nyoe boh nyoe ya, boh iték." Iseuôt lé aneuëk, "Mak, nyoe boh manok, mak, eu, neueu ubeuet boh." "Kon nyak boh iték." "Boh iték kon ubénoe, mak." "Beutôi, boh iték agam." Pokok jih pajoh beumeuteumeung ata gob. Keu alasan sagai boh iték agam. Untông iték han jeuet jipeugah haba, sangkira jeuet jipeugah haba iték nyang jeulaih nyan boh droeneuh sang. Maka trok bak nyan geujaga bék pajoh, maka Imam Syafi'i makanan geujaga. Nya makanan. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang pajoh hareuem han tem khusyuk ibadat. Dalam até geutanyoe, lam até geutanyoe, na saboh jén, Teungku, nyang beunama Khannas. Maka nyoe keuh ayat nyang tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Soe Tuhan manusia nyan? Malikin nas, raja manusia. Soe raja manusia nyan? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat geutanyoe berlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas nyoe keuh nyang peugah peuwéh-weueh lam até manusia. Nyang keujeuet bak saboh uroe, Teungku, dua boh jén meureumpok, jén teumbon ngon jén pijuet. Watée meureumpok jén teumbon ngon jén pijuet, ikheun lé jén teumbon bak jén pijuet, "Pijuet that ka lawét nyoe. Sang na keunong gula." That meutapih-tapih teuh ka jak. Iseuôt lé jén pijuet, "Ikée that meuramah lawét nyoe." Pakon meuramah? Roh salah bak kuduek ureuëng. Ureuëng nyang kuduek nyan salah piléh droe ku. Pakon? Teuh kuduek bak ureuëng nyan hantom peureunah ibi makanan keu lôn. Keu jih sabe-sabe. Asai keuneuk pajoh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun bismillah, pajan kudong pajoh ilong. Ijép ié, "Bismillahirrahmanirrahim." Peue-peue nyang jih bismillah, babah hai. Nyang keujeuet makanan jih sabe keu jih keu glong meusigoe hantom. Nyang keujeuet lagée nyoe ju keunong gula ku. Pijuet that ku. Itanyong lé jén pijuet, "Ikah geutan meurasa sang meureumpok ngon kée paih that?" Seuôt jén teumbon, "Ilong nyang ureuëng nyang lôn duek nyan meusigoe han ikheun bismillah. Ukoran ijak bak khanduri, geubeudôh po rumoh geukheun, 'Ka jeuet Teungku bismillah.' Ijih nyang jih hana ikheun, meumaté ma nyang ikheun." Ureuëng po rumoh ka geukheun aré, "Ka jeuet bismillah," gobnyan hana meutinggai, geutaka aju, hantom kheun bismillah. Ubena makanan kuhambo lé lôn nyang keujeuet lagée nyoe teumbon ku. Rupanya makanan tanyoe nyang hana bismillah ipajoh lé jén ku. Ban ipajoh lé jén, jén nyan udeb lam até tanyoe, nyan keuh jén nyang geumbira sabe. Nyang keujeuet watée taseumayang, Allahu Akbar, nyoe jaroe wie geutanyoe nyoe. Nyan ban tapeuduek nyoe kan beumeuseupet bacut, beumeuteugon bacut. Pakon beumeuteugon? Ngat meuteugon jén nyoe nyang bak na bak até. Nyoe keuh jén nyoe hai mi eu nyang puwéh-weueh tanyoe. Ci neu-eu taseumayang tanyoe na khusyuk-khusyuk teuh. Allah, nyoe ureueng inong. Allahu Akbar, brum, itoh ujeuen. Nyan mulai laju, "Allah, ya Allah, ija lam uroe, ija lam uroe, ija lam uroe." Padahai teudapareksa ija ka lam ujeuen hari. Tapi gobnyan mantong teuingat keu ija lam uroe, padahai ija ka lam ujeuen tadi. Nyan, hai tem khusyuk geuh. Ureueng agam, Allah. Igah honda teungku. Nyang meuramah ju bak gantong. Na kucok na gunci. Rupanya hai tem khusyuk. Padahai cit taeu BO sagai. Lakée meu'ah bun. Ban tadong bak niet geutanyoe kan kasad, ta'rad, ta'yin lhée macam. Kasad beutasaja, ta'rad taceukot peureulée, ta'yin tateuntukan watée. Ban takheun ulôn seumayang. Ka, kasad, lheueh nyan ta'rad taceukot peureulée, lôn seumayang peureulée. Ka dua macam, ta'yin tinggai tapeugah watée, mugreb, mugreb. Ulôn seumayang peureulée mugreb, kon ka abéh urusan. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulée suboh, Allahu Akbar, ka abéh urusan. Tapi na ureueng 15 menit han seuleusai ngon teukeubit. Bang geudong, geugeureuhem lé phon. Usolli. Ladôm saboh modal geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureueng keuneuk grob bak waterboom. Itanyoe likot ka ragu, teupeuna reuncana geucungke balek, oh. Usolli. Usolli. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagée ureueng plah bak u. Hai tamong-tamong ni. Ong, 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 ong. Arab-arab roh tamat bak takue bajée na atra ka di likot, wah. Hai tem tamong. Nyoe keuh si khanas nyoe. Nyoe si khanas nyoe tukang puéh weueh. Allah. Na nyang ka lheueh, akbar. Dudoe geuulang lom. Allah. Itanyoe ka siap likot. Nyan kalon. Hai tem khusyuk. Lôn peugah saboh ceurita, abéh nyoe tawoe. Nyoe hana panyang-panyang lé dakwah. Peue panyang dakwah? Awak nyoe peue nyang lôn peugah ka abéh teupeue mandum nyan. Ka ituho ujong laju. Ka, aci neueu lôn peugah saboh ceurita, sidroe ureueng awai, aneuk ngon ma tinggai. Lakoe geuh hana lé ka meulinggai. Rupanya bak saboh uroe ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, pat lôn nyak. Neupeuidin keu lôn mak kon, lôn keumeue-ék lam glé mak. Lôn ék lam gunong keudeh lôn jak mita guha saboh mak, lôn jak tamong lam guha, lôn duek lôn keuneuk ibadat." Geukheun lé mak, "Pakon hinoe i rumoh nyak?" "I rumoh hai tem khusyuk lé mak." Hai tem khusyuk, leubeh-leubeh lagée jameun lawét nyoe neueu kôb payah khusyuk teuh. Pat taneuk mita teumpat uroe nyoe beunyaman taneuk ibadat? Pat teumpat? Hana nyaman. Lakée-lakée meu'ah pak polisi, bapak teuntra, hai tem khusyuk ibadat. Pakon tinggai nyoe, nyoe teulat apel ini itu, ihôi lé keumandan, jitumbok lé keumandan, jipoh lé keumandan. Nyan beusiap beubagah laju. Peulom jameun meunyoe na beudé sajan. Hana geutu'oh meupeugét, geupeuduek i sampéng, geujak idong ureueng i sampéng, meutateuek, cok jih. Ka nyan pat ka? Hai tem nyaman. Hai tem nyaman. Tanyoe uroe nyoe ho taneuk jak beunyaman, i sampéng Ka'bah nyaman, leubeh han nyaman i sampéng Ka'bah. Sampéng Ka'bah tanyoe teungoh tatawaf di ureueng laén, teungoh itulak-tulak, teungoh meurak-rak ureueng, teungoh itelepon, teungoh iselfie di ureueng, teungoh taeu ateueh gob, hai tem nyaman. Lam Masjidil Haram, hai tem nyaman. Teungoh taseumayang ureueng laén jilingkeue sipak geutanyoe, meusipak ulée geutanyoe, beutupi-tupi tipa. Meunyan jan suab teungoh seumayang nyan i sampéng ipeugah haba. Tapike taduek i sampéng awak Inggréh ngak nyaman, rupanya su jih pih han nyaman. Teuh taduek i sampéng ureueng droe teupi tateupeue lom taipeugah, hai tem nyaman teungoh itelepon u gampông. "Ka eu ka saba aneuk ba, ka meudoa keu lôn nyak ba." Teungoh seumayang ka duek tadeungoe, "Hana treb lé mak woe. Nyoe mak i sampéng Ka'bah ya." Pak ni. Hai tem nyaman. Rupanya geukheun lé aneuk bak mak, "Mak eu, neupeuidin lôn, lôn keumeuk jak lam guha keudeh mak." Ya, bahasa ureueng beuet uzlah. Uzlah mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dikerjakan oleh Nabi. Jadi Nabi pernah geujak lôk lam guha kan, ya. Sampai treun wahyu kan lam guha kan. Watée treun Jibril lam guha, jak peugah, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari." Lôn han jeuet mubaca, Jibril. Geukheun lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." "Ana la biqari." Han jeuet kubaca Jibril. "Iqra Muhammad." That-that geuulang. Geuuem Nabi geutanyoe lé Jibril. Geuuem geuwa, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Teukeujot Nabi, meutot-tot Nabi geuwoe rumoh Nabi, troh rumoh geukheun bak Khadijah, "Khadijah, tapeulimbot lôn Khadijah, tapeulimbot lôn." Geucok ija lé Khadijah geujak peulimbot. Nyan, teududoe geukheun lé Khadijah, "Muhammad, pakon Muhammad, bèk yö Muhammad, bèk gundah Muhammad, lôn i sampéng gata Muhammad." Nyan, jawaban Khadijah, masya Allah. "Lôn di sampéng gata Muhammad." Nyang keujeuet ureueng inong i sampéng lakoe, nyan nyang beutôi. Nyang keujeuet droeneuh teuneuk ék Honda, i likot neuduek, nyan salah. Beu i sampéng gata, nyang keujeuet nyang na-na Honda, yue peugah becak bak lakoe. Ngat i sampéng. Meunyoe nyang moto ka paih aju, peurumoh i sampéng, lôn i sampéng gata, bang. Sampéng. Nyang keujeuet nyang na Honda mulai malam nyoe peugah bak lakoe, yue peugah keu becak aju. Ha, meunyoe becak jeuet duek sampéng lôn, sampéng droeneuh bang. Tapi meunyoe tanyoe i likot lakoe, kana ureueng inong kheun, "Bèk ya neuh bang, lôn i likot droeneuh." Nyan meunyoe icok, icok droeneuh, lôn tinggai. Rupanya itulah uzlah Nabi mengasingkan diri, geujak peujiôh droe deungon manusia. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, pakon geupeugah khalut. Ya, khalut tamong lam kama tanyoe peujiôh droe ngon manusia, sehingga tôb-tôb muka bèk eu manusia, peujiôh droe siat keupeue ngat peutoe droe ngon Allah. Rupanya aneuk nyan ilakèe idin bak mak, "Neupeuidin lôn mak." Meunyoe nyan lagèe nyan cita-cita aneuk, gèt meutuwah aneuk boh até beurangkat. Beudôh aneuk nyan beurangkat. 40 thon lam guha. Ibadat han item khusyuk. Rupanya han ék peuteut lé beudôh iwoe teungku, watèe iwoe meureumpok ngon mak. Ipeugah bak mak, "Mak." "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, ka kawoe nyak." "Ya, Mak." "Kiban nyak?" "40 thon ka lôn ibadat, Mak. Han item khusyuk, até lôn muwét-wét, muwét-wét, muwét-wét. Lheueh nyan até meucawoe-cawoe." "Pakon, Mak?" Itanyong bak mak. Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Ilôn pih lagèe kah." Rupanya aneuk ngon ma saban. Ikheun lé aneuk bak mak, "Peue makanan nyang na neubi keu lôn, Mak, nyang meulaén?" "Kadang na roh neubi makanan hareuem mak keu lôn." Nyan keuh barô geuklik mak. "Aneuk meutuwah, bèk kapeugah nyan. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuk. Peue nyang kupajoh lé lôn nyan kubi keu kah, aneuk. Buet ku aneuk, meunyoe basa tanyoe lawét nyoe kujak u blang, kujak tupah lam blang gob. Kuseumula aneuk lam blang, kumita péng lam uroe tarek lam ujeuen, aneuk meutuwah. Teutarek uroe ibeudôh asap bak rueng ku, Honda bak keuneupot iteubiet asap. Ilôn bak rueng iteubiet asap, aneuk. Kumita kubi keu kah, aneuk, kupajoh keu droe ku." Itanyong lé aneuk, "Kadang ayah mak na peureunah jameun watèe udeb ayah geubi makanan hareuem?" "Ayah kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah ikeue lôn seumula i likot. Hana, aneuk meutuwah, ayah kah na roh keunan." "Man kadang mak ci mak ingat-ingat, peue na mak kadang na laén mak, ci mak ingat ilèe beupah." Geubeudôh ureueng inong nyang geutumpang ulèe. Geuingat, ban geuingat, hap teuingat geuh, geupèh pha geuh. Astaghfirullahalazim. Ka teuingat ku aneuk meutuwah. "Peue mak?" "Na teuingat ku aneuk lôn tukang magun." Rupanya mak jih, mak geuh nyan teuingat geuh na desya sigoe ngon Allah. Sigoe desya ngon Allah, nyang keujeuet bagaih teuingat geuh. Nyang keujeuet i geuh nyan ban geutumpang ulèe, siap geuingat, teuingat laju. I tanyoe siap tatumpang ulèe, meugroe-groe teungeut sampoe teungoh beungoh han teuingat teuh. Boh pané teuingat, boh peue taingat, cit salah mandum peue taingat. Teungoh taingat nyang beutôi sagai padum goe lam udeb, meunyoe keu salah cit ka sabé-sabé nyan. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat kareuna na salah sigoe. "Peue mak?" "Lôn aneuk tukang magun hinoe. Lôn tukang magun lam gampông." Ithèe nyan, na cit ramé ureueng magun nyang laén-laén. Tapi watèe khanduri rayeuk-rayeuk, asai ureueng kaya-kaya teungku geumeukawen aneuk, teutap lôn geuundang. Ya, walaupun ramé ureueng laén aneuk. Saban lagèe tanyoe jak u Meureudu. Na tom neujak-jak u Meureudu teungku? Di Meureudu na ureueng meukat adèe. Keu nyoe mi? Ah, na adèe Kak La, na adèe Kak Mah, na Kak Adèe, han lhèe peue-peue adèe. Tapi nyang ithèe adèe Kak Na. I Meureudu adèe Kak Na. Ah, han lhèe pat beda hom, ipeugah lé ureueng ata Kak Na mangat, ipeugah teubai. Adèe, adèe, adèe. Bèk ho laén teuingat. Ah, adèe. Meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hanjeuet jih, ha? Bahasa Aceh ade, bahasa Indonesia peue ta? Pane na adai droeneuh. Hai meusi ade apa de, peue ta bahasa Indonesia? Kan jemur kan? Ah, jemur. Ma meunyoe takheun bahasa Indonesia ka han meurumpok. Meusi teuwoe ureuëng dari Meureudu na kapuwoe ade, hana lucu. Tapi takheun bahasa Indonesia, ada bawa pulang jemuran. Hana jiteupeue lé ureuëng, han meurumpok. Nyang keujeuet bahasa Indonesia kadang-kadang meunyoe kon ngon bahasa Aceh, han jeulaih jih. Ah, contoh. Ibu-ibu, Bu, sini kalian kenal, ada yang bahasa Indonesia, Bu? Ada yang nggak tahu bahasa Aceh malam ini? Aci neueu bahasa Indonesia beuh, meurumpok. Bu, bahasa Indonesia, kalau naik itu ke mana biasa, Bu? Naik, naik ke mana? Ho taék. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, peubuet keluar-keluar. Engkah meuteumé? Lôn ulang sigoe teuk. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Han meuteumé bahasa Indonesia. Tapi bahasa Aceh meuteumé. Ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, u luwa, selesai masalah. Nyang keujeuet ada urusan ngon bahasa Aceh baru selesai. Ngon bahasa Indonesia han selesai. Ka, nyan hana peue ateueh na lom contoh. Ma kupeugah contoh nyang mantong habéh han sép watèe nyoe. Han meuteumé céh coh, atai keu lé gubernur. Bèk céh coh. Nyang bahasa Aceh, cit bahasa Indonesia, peue ta céh coh. Ka tuléh bak Google, iteubiet sama iteubiet. Bèk céh coh, hana doh bahasa Indonesia. Peue ta céh coh, hana teuphom. Bahasa Aceh muphom. Ah, sebab bahasa Aceh le, ya. Bèk céh coh that. Memoh, memoh, kengkong, kengkong. Teh toh, teh toh. Heho, heho. That le, nyan cit seutap bahasa Indonesia. Maté nyang berupa. Nya, bahasa Aceh jih le that jih. Mupok jalo tam tum. Ali nyan ipot angén ham hum. Rubah bak kayèe bam bum. Matok jeuneula tam tum, bam bum, ham hum, cam cum. Nyan cit tuléh bahasa Indonesia. Sampai maté ka han meuteumé. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya ikheun lé aneuk bak mak bunoe, "Mak, kadang ayah geuseuôt lé mai." "Oh, hana, aneuk. Nyan ka teuingat, lôn tukang magun, aneuk. Lôn ithèe lôn magun lam gampông nyoe. Tapi bak saboh uroe, aneuk, kumagun bak rumoh ureueng kaya. Pat rumoh, nyang bak ujong jih rumoh, rumoh ureueng kaya nyan. Geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Teungoh kutagun kuah, aneuk, lôn geupeu-upah inan, aneuk. Kucok teuk nyang panyang geu keunan." Nyang panyang geu ngon teumok kuah, peue ta geukheun ureueng di cui nyoe? Aweuek, tabang ai gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Ka maksud jih kadang laén-laén bahasa, soe tu'oh. Ka. Keubah kamoe Aceh Teumieng, droeneuh Aceh Timu keunoe kan? Ka. Sampai lôn kalon bunoe, ibaca lé awak baca undian nyan. Garing ipeugah, garing. Garing pulen, garing pulen. Lôn preh-preh pajan ikheun garang, rupanya galom. Na lôn tanyong bak Abon bunoe, galoi balek Abon garang, galom, galom Abon galoi lantik. Rupanya mantong garing, garis miring, lé pajan baréh garang hom ka. Ka, aci keunan eu mi. Cok aweuek geucawoe kuah. Bak geucawoe kuah nyan, di ureueng inong nyan, teungoh geumagun ata gob, rupanya geurasa teungku kuah. Bak geurasa kuah nyan, bak ujong aweuek nyan, rupanya teuuet kuah nyan. Kuah bak ujong aweuek nyoe teuuet. Nyoe kuah nyoe ata gob, igobnyan ipeu-upah. Rupanya tuwoe kulakée idin aneuk, kuah gob kujieb bak ujong aweuek bak kurasa. Tuwoe kulakée idin aneuk meutuwah, nyan keuh ata gob aneuk. Nyan keuh nyan seulama udeb kuteuingat sang nyan nyang na salah. Ikheun lé aneuk, neubeudôh mak neuk lakée idin, gét aneuk meutuwah. Geucok jih jilbab nyoe basa tanyoe geusok ureueng inong nyan geubeudôh geujak. Nyoe teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam that geujak. Hana rayeuk-rayeuk that langkah. Dan ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang ubeuet langkah tapi tajam that geujak. Nyan, langkah ubeuet tapi tajam. Hana lambat that. Tapi bèk rayeuk langkah, sabab ureueng inong ka hana gét rayeuk-rayeuk langkah. Ci neueu cuntoh, nyoe lakée meuáh. Adak pih bak dayah lôn peugah cit ata nyoe. Tanyoe lam seumayang teusadang tanyoe ureuëng agam ka meunoe kan? Nyoe gaki nyoe teusadang lam seumayang beuteuhah bacut, beuteupheng bacut. Bék teupheng that anji idong gob. Bék na ladôm meunoe-meunoe pheng. Teuta sujud, lé sidroe teuk inoe. Artinya beuteuhah gaki bacut. Ureuëng agam, ureuëng inong beurapat. Teurukuk Allahu Akbar, ureuëng agam beuteuhah jaroe, ureuëng inong beurapat. Sujud, ureuëng agam beuteuhah geutiek, ureuëng inong beurapat. Nyoe singkée nyoe beukeunong bak rusok, ya ureuëng inong. Allahu Akbar. Ka meunan beurapat kan? Ci neueu lam seumayang mantong ureuëng inong beurapat, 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 beurapat. Nyang keujeuet pél rapat ipeubloe keu ureuëng inong. Bék jak jeuet lé ureuëng agam salah ubat ni. Nyang keujeuet jameun, nyang ubé nan lueng, nyang neueu lueng, nyang hana rayeuk lueng. Ureuëng inong jameun meunyoe roh geugrob lueng, siap geugrob lueng nyan, ieu lé gob ilapor bak yah. Aneuëk droeneuh igrob lueng, malée yah 2 buleuen han geujeuet teubiet keudée. Pakon? Aneuëk geuh igrob lueng. Jameun, uroe nyoe aneuëk geuh kon lueng, irigasi lingkeue. Maka ureuëng inong jameun hana tajam geujak. Nyoe teungoh geujak ureuëng inong. Geujak bak rumoh ureuëng kaya nyan. Watée nyan gohlom na moto, Teungku. Man moto gohlom na, Honda ék na. Hana cit, hai moto gohlom. Itangée listrik, baroe bai teubiet. Maka jeuet RBT, boh soe teumarit ma Honda hana. Hana mungken RBT ya dingku-dingku ureuëng. Nyoe ureuëng inong nyoe teungoh geujak. Jaoh rumoh nyan. Nyoe teungoh geujak. Bacut-bacut geujak ureuëng inong nyan. Mai droeneuh nyoe neupreh, neupreh, hai neupreh na woe. Oh, ék cit neupreh, kadang ka julan teuk teungeut teungku neuéh ju inan, bék nyoe ka trok lôn peugah. Jadi pendakwah nyang tem peugah-peugah ureuëng nyang keu lôn. Lôn tem kiban tatem. Man neusingkat ju keudeh, oh ka jeuet cit, singkat mantong, ka trok. Rupanya ka trok. Rumoh ureuëng nyan tamong lorong bacut, ka keu tamong lom. Hana meujan lé dakwah teungku nyan. Buka ka jeuet cit ka trok bak rumoh ureuëng kaya nyan. Rupanya pintoe pageue peureuseh gata jak bak dayah nyoe. Ideh pintoe geureubang. Kon jaoh that tamong dalam, geutamong lom dalam. Ék lé dakwah teungku nyan buka ka jeuet ka trok bak rumoh ureuëng kaya nyan. Rumoh ubé raya teungku geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Ureuëng po likot, ka keu geujak u likot lom. Pokok jih lôn beumeuteumé piôh hék that. Man pajan cit na piôh hék. Meunyoe bak TV tadakwah na reklame. Reklame kain sarung Wadimor, meukat nyoe, meukat jih, dan jih, tanyoe tadeungoe JJI, tadeungoe pimpin rukok. Inoe pan tadeungoe reklame, peue tadeungoe reklame. Anta peue pih, u muda, peue tareklame u muda, na mungken. Aqua ka lheueh na reklame bak TV. Na La Segar nyan pih na reklame bak TV, ka keuh meunoe jeuet reklame. Trép mantong. Pulang pike bak droeneuh, deungoe, deungoe, deungoe nak woe. Buka. "Assalamualaikum." Ka trok u depu. Soe lé ureuëng po rumoh? "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watée neupeukawen aneuëk uroe jih ka na neuundang lôn, neugaji lôn, neuyue tagun kuah bak lôn." Kheun ureuëng po rumoh, "Nyoe, nyoe, nyoe, nyoe ka teuingat lôn, tapi lakée meuáh," kheun po rumoh. "Pakon?" "Hana lôn peukawen lé, aneuëk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit?" "Lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh. Watée lôn magun bak droeneuh awai, bak lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah droeneuh. Roh meujieb kuah nyang bak ujong aweuek, dan hana lôn lakée idin watée nyan. Tuwoe lôn that-that. Gara-gara hana lôn lakée idin kuah droeneuh, aneuëk ku 40 thon lam guha lôn-lôn i rumoh, kuibadat hai tem khusyuk. Até ku meurawe-rawe sabe. Nyang keunyan barô teuingat ku uroe nyoe sang nyang gara-gara kuah droeneuh bak ujong aweuek nyang lôn jieb nyan. Maka lôn jak keunoe lôn jak lakée idin bak droeneuh, neupeuidin keudeh kuah nyang lôn jieb nyan ata bak ujong aweuek. Geukhém ureuëng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Keupeue neukhém sabe-sabe?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Kiban kukhém, oh cupa, oh. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neujieb, neulakée idin. Ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée kupeukawen aneuëk ku watée nyan, aweuek limong boh hana kutuho. Beulangong beusoe lé ho ka ijak. Ayan peuet boh lé boco lé ka gadôh. Pokok jih trok bak silungkée hana kutuho. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neuteupeue jak lakée idin. Neubeurangkat keudeh nyan, "Awak ka kupeuidin." Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin meunyoe lagée nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek peue han kupeuidin. Nyan awak keudeh neupeugah bak ureuëng cok aweuek neuyue peuriksa lom beuh. Pane gak tusoe lom ka 40 thon. Nyan ni, meunyoe meunan gara-gara kuah bak ujong aweuek gob beureumasalah. Paki tanyoe uroe nyoe. Tabeudôh tajak bak keudè tanyoe agam, tarukok saboh, tadong paih bak guni saka gob. Tarukok saboh, teungoh cok saka, teungoh cok rukok, teungoh tacok saka gob, pluek lah bah. Na talakée idin saka gob. Tanyoe jak u blang, beudôh jak u blang, nyang geuna sadeueb lam geutiek. Rukok bak abah nyan jak. Atau teungoh paroh tulo, meunteu tulo. Shh, nyan tulo-tulo bak blang gob tatem paroh. Meuban geuakai. Nyang gura taparoh tulo nyan tacok daripada gob, tacép lé sira tajak. Cép lé. Untông na ikeu tulo kèe neuparoh droeneuh neucép. Walaupun lagée haba bunoe kan, teutalakée idin nyata biôh ipu, nyan ka roh keu lam syubhat jih kan. Tapi nyang keu sabe-sabe tameu'en meunan. Gara-gara tameu'en-meu'en meunan. Nyata ka biasa. Tapeubiasa droe teuh bak ata nyan. Ya, cok laju hana lakée idin. Nyoe jameun kan, peureuté ureuëng tuha awai. Nyang jak bak keudè keu pisang, ya. Na keu pisang meusangkot pisang. Nyang cit aju alah tuntun, alah tuntun. Peutuntun trok bak ujong ya beh. Pisang gob, saboh, saboh, saboh sira jak pajoh hana lakée idin. Nyata meunan. Maka ibadah geutanyoe hai tem khusyuk. Maka nyang pertama, peugleh dosa daripada tuboh. Nyang peugleh tuboh. Nyang kedua, peugleh hati untuk tamong dalam buleuen suci Ramadan. Maka Nabi geutanyoe sigohlom meureumpok ngon Allah. Ci neukalon watée Isra dan Mi'raj, nyoe kon ka meugisa keu Isra Mi'raj, teuh tapeugah meunoe. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj, teuh geuneuk jak cok seumayang, Nabi geuplah dada lé malaikat. Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Peue bahwa tanda Nabi brok até kon? Nyoe keu tanda bahwa até nyan payah that gleh, Teungku. Payah that gleh até. Ureuëng meunyoe gleh até, Teungku, na ibadat, cit keuramat geuh. Maka ureuëng-ureuëng keuramat nyan gunci jih. Ureuëng nyang item keuramat, nyang peurtama ibadah geuh nyan na, nyang keudua até gleh, nyan keuramat ureuëng. Cit taeu teuk pakon Abu Kuta Krueng keuramat, até gét. Abu Ibrahim Waila keuramat, até gleh. Dubna gleh até Abu Waila, ijok seudeukah lé gob. Tem meurumpok ureuëng iteugom lé ureuëng ijok seudeukah bak Abu Waila, syab, ijok nyoe pat seudeukah Abu, geucok seudeukah pulot lam umpang. Meunyoe geuba umpang, meunyoe hana geucok, syab, geuculok lam kantong. Kadang-kadang geucok geumat-mat, syab, nyan kon ateueh péng gob geu-eu Abu. Mata geuh laén, babah geumat-mat, geucok péng, syab, geuculok lam kantong. Hana geu-eu padum gob jok. Ibeudôh gob ijak lakée seudeukah bak Abu Waila. Na teungku. Ijeuet ureuëng-ureuëng daerah Waila, daerah jih, geujeuet lakée bak Abu. Na ureuëng, "Abu, neubi seudeukah Abu," culok jaroe lam kantong, pluk culok jaroe lam kantong. Geucok geujok laju. Na nyang teugeulok nyan meurumpok 1 juta, 1 juta jok gob. Teugeulok jaroe lam kantong meurumpok 500, 500 ribée jok gob. Meurumpok 200, 200, na meurumpok 100, na nyang meurumpok 1000, 1000 jok gob. Na nyang ilakée seudeukah geuculok jaroe lam kantong, hana péng, hana bai Abu. Nyan ban Abu geujok keu gob hana kalon, ata gob jok hana kalon. Itanyoe ata gob jok takalon, peulom tajok gob. Lam rumoh sakét ukoran impus ka ipasang bak jaroe. Meunan teutiek jaroe, teuhah jaroe. Ijak gob nyang ék saweue tanyoe, teuwoe kheun, lakée idin lé beuh, gét nyoe pat, nyoe akhé abang nyoe pat seudeukah bacut. Gét, nyan galom meulikot po tabuka, ma keu 5000 ka jok. Nyan teuingat ju lam até kapreh sakét kah. Geuteumeung meudoa lom sakét gob. Meudroe keu gohlom teuntèe puléh, ya kan? Nyan eu akai tanyoe. Nyoe makna akai tanyoe watèe lôn kheun akai tanyoe, artinya droeneuh nyang deungoe ngon ureueng peugah saban tanyoe. Maka akai tanyoe, bahasa tanyoe nyan saban. Saban ureueng peugah ngon ureueng deungoe. Nyan akai tanyoe. Rupanya nyan até gob jok, peulom tajok keu gob, nyan leubeh bahaya lom. Meunyoe jok keu gob, na eu teutrok céléng uroe lam meuseujid. Nyang bak-bak dakwah nyoe alah malam nyoe hana jak peulikak céléng. Siap iba céléng, wah, iba céléng. Siap tasut dompet. Nyoe akai tanyoe. Blak. Na ôn 100 dalam. Nyoe ôn 100 nyang ôn mirah nyan lagèe keunong lém setan. Meumaté mai hai teubiet. Hai teubiet nyang ôn 100 nyan. Ap ôn 50, ma keu kah lom. Nyang u dalam teuka. Him ôn 20, nyang ôn 20 nyan hai teubiet. Ôn 10, ôn 10 hai teubiet. Ôn 5000 payah hai teubiet. Meutapuliek teuk, tapuliek, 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 tabukiek, tabukiek, meureumpok teuk nyang na gamba ureueng mak parang. Ôn 1000, gulong ngon halôh keudeh, tôb céléng-céléng. Siap culong. Ya Allah, beutamong keu syeuruga. Geujeungeuk malaikat. 1000 keu malaikat kaya lét ma geujak lé. Bak pintoe syeuruga, la yadkhulul jannah al-bakhil. Han tamong syeuruga ureueng kriet. Beuteungku that jeuet meunyoe kriet. Han tamong syeuruga. Meumanusia hai eu tanyoe kriet. Leubeh-leubeh tanyoe teungku, han jeuet kriet. Na cit teungku lakèe meu'ah teujak bak keudè duek teungku. Nyan meunyoe galak ibayeue gob hana beudôh-beudôh. Kalon keunoe, kalon keudeh, bai keu lé sidroe ureueng. Cikira abang mandum, padum nyang mandum, siap geusut dompet. Nyan barô, lôn lakèe idin, na beuet. Bunoe han geubeudôh-beudôh, geutakot iyue bayeue bagian. Na akai teungku meunan, kèe kuturi teungku-teungku bagian. Han jeuet meunan udép nyoe. Pak Camat, contoh. Pak Camat, asai duek lam kawan ramé, preh beuna geuchik bayeue. Han jeuet beubiasa camat bayeue geuchik. Bèk preh-preh bak Pak Geuchik, Pak Geuchik geutak hék bak mita péng. Kepala Kapolsek, bèk preh bak aneuk buah, beuseuring kepala Kapolsek, bayeue aneuk buah. Ho aneuk buah kah? Ka teunang até keu malam nyoe? Supaya geupeuék jabatan lé Allah, geupeumudah rezeki lé. Nyan as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, sedekah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Nyoe lakèe meu'ah Pak Kapolsek, kon lôn peugah untuk jak lôn peuphèb droeneuh, tapi nyoe keu ileumèe neuh. Nyan, beuseuring, beuseuring. Jaroe nyoe. Itanyoe kan lam udép lam donya bèk seuring teuh. Ya, lagèe haba bunoe, teuh biôk, teuh biôk, teuh biôk, bèk teuh. Beuheuh, heuh, heuh. Nyan jaroe ateueh, meunyoe teuh jaroe di miyueb. Beujeuet geutanyoe jaroe nyang di ateueh. Ya, meunan. Buka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan até beugleh. Keuneuk Nabi tanyoe geuplah até. Keupeue até nyoe? Rupanya meunyoe até gèt teungku, Allah Taala geukalon manusia bak até. Ci neueu contoh bahwa até nyoe geukalon lé Allah. Tanyoe udép lam donya nyoe tabeudôh tabeurangkat, dari Tualang Cut tabeudôh tajak u Banda Aceh, tajak. Asai na tutu reuloh, plak tutu reuloh, itipèk pamflet saboh, putai tuléh, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki." Kon nyan sabe tulésan kan? Ah, keupeue tuléh hati-hati nyan? Aci jaweueb sigoe. Kenapa tulisannya hati-hati? Sedangkan tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Adak meudeh tuléh rem-rem, jalan rusak. Rem-rem, jembatan Anda sedang diperbaiki. Tabeudôh tajak ngon moto, ureueng ba moto teubleuet ngon mata kalon, ureueng ba Honda teubleuet ngon mata kalon. Pakon hai tuléh mata-mata, jangan pejamkan mata, titi rusak. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Siapa yang bisa menjawab, Anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ilôn kutu'oh that cit bèk meuramah aku. Kenapa tulisannya hati-hati? Ternyata tulisan yang ditulis bak tutu nyang reuloh, rupanya tulisan itu adalah melambangkan ata tulisan nyang bak titi nyang terakhir. Perjalanan di akhirat, singoh tajak lam padang mahsyar teungku, ternyata di penghujung perjalanan tanyoe na saboh titi yang dinamakan dengan titi Siratal, peubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim. Bak titi Siratal Mustaqim nyan na tulisan. Mungkin tulisan nyan terinspirasi manusia, maka ituléh hati-hati. Bak titi Siratal Mustaqim nyan lagèe nyan tulisan teungku. Apa tulisan di titi siratal mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta, "wala banun," hana yum aneuk keuh, "illa man atallaha biqalbin salim." Kalian yang akan datang menjumpai dengan Allah, qalbin salim, até nyang gét, até beugleh. Ureuëng nyang gét até seulamat bak titi siratal mustaqim. Maka bak titi reuloh ituléh hati-hati. Pakon hai tuléh rem-rem? Rupanya meunyoe rem nyan beugét rem jeuet, tapi meunyoe até hana gét hai mat rem ku. Idang peulisi na dikeue lé peulisi, "Ho, ho, Pak." Ureuëng ba moto brok até peue ho, ho, ma keuh geuteugon, geuteugon gah ka rem. Nyan meusigoe ngon peulisi saboh kubu sapat keudroe. Nya, pakon hai tuléh mata-mata, rupanya kalon nyan kon ngon mata teungku, ngon até. Seubab sineuk ureuëng lewat geupeulewat tutu ka ikoh. Peuduek bak u dua bak blah ranoe titi darurat. Geupeulewat teuh moto, geuneuk peuék ateueh bak u nyan. Ulée moto panyang. Moto Pajero panyang ulée kan? Innova panyang ulée. Ban moto pat iduek? Iyup, ban moto iyup, supir moto pat geuduek? Dalam moto. Geuneuk peuék ban moto ateueh bak u nyan. Supir na tom peureunah watée geupeuék moto keunan geubuka pintoe geukalon ban? Nah, adak meudeh geubuka pintoe kalon ban, geukheun bak ban nyan bék kalôb lam lueng rot lông-lông. Hana teungku, pintoe geutôb. Bila peureulée kaca geutôb. Padahai ban imiyup, pakon ban timang iék teuh bak u nyan? Ikheun lé até timang. Ipeugah lé até keunoe kawét bacut, suap, pah iék, lewat, padahai tutu han deuh kalon imiyup. Rupanya até teungku. Tapi meunyoe susah até teungku, ikeue mata han deuh kalon. Contoh, sidroe utôh geumeupaké ngon peurumoh geuh. Watée lheueh meupaké ngon peurumoh, geujak peugét rumoh gob. Utôh. Watée geupeugét rumoh gob teungku nyan, geucok siku untuk koh bapeuen, geupeutimang bapeuen. Geucok pensé. Geucok pensé rab geugaréh lé utôh. Geucok pensé pluek geuculok bak punyueng lé utôh. Geucok geugajoe geukoh bapeuen, kruh, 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 geucok palée geupéh, tum, tum, tum. Rupanya ikheun lé peurumoh, "Teungku utôh, nyang pat na kupi dua neuk neujieb beuh, gét-gét ka peuduek inan." Dudoe geutreun utôh sam, kareuna ipeuduek kupi lé ureuëng peurumoh geubeudôh po utôh geujieb ié lé dua neuk. Lheueh geujieb ié geupiep rukok-rukok utôh. Rupanya até geususah ngon peurumoh karu teungku. Geubeudôh utôh geuneuk koh bapeuen lom. Rupanya geucok siku teungku. Ban geucok siku meugeuseutôt pensé. Hék geuseutôt pensé, ho pensé, ho pensé, geubuka umpang hana pensé. Na aneuk miet geutheun, aneuk miet ka pinah geuh. Uron keu mandum u luwa teuh. Keunoe bak buet gob keunoe. Rupanya ka pèt-pèt, seubab i rumoh karu ngon peurumoh geuh. Rupanya siku bak jaroe geuseutôt pensé rab sikhan uroe han meureumpok. Geucok labang geuceue ngon labang, creh, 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 creh. Han meurasa teungku. Geubeudôh geucok, geubeudôh utôh geujak bak keudè. Geukheun bak ureuëng meukat, "Kabi pensé sikrek." Ikheun lé ureuëng meukat, "Keupeue pensé le that na reuncana jak sikula lom droen?" "Kon, pensé nyang kana na kutuho lé icok lé aneuk miet nyang bak punyueng nyoe alet ku." Nyan, éh na mata, éh na punyueng, han deuh ikalon lé mata, pakon até susah. Até susah. Beutôi lé ureuëng nyang meusampéng nungku adak meumiyueb pih jeuet. Nyan, kupeugah cuntoh miyueb lom. Ho-ho nyang peureulée ka kupeugah cuntoh. Sidroe ureuëng inong teungku geumagun. Teungoh geutagun kuah, siap geutagun kuah. Teungoh geutagun-tagun kuah, rupanya HP sampéng. Itelepon lé adék di Banda Aceh, kring geucok HP. Nyan, watée geucok HP, geucok aweuek teungku siap lam geutiek geusak. Geusak, nyoe, HP bak jaroe. Nyan, inoe bak jaroe nyoe na ié lom, na gayong ié teungku geuban lheueh geuboh kuah. Peugah haba ngon adék, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Kak. Na sehat neuh, Kak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah Nur kiban?" "Ilong sehat. Peue teuma?" "Bapak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon Bapak?" "Bapak." Nyan watée ikheun meunan lé adék i Banda Aceh, "Bapak." Nyan kiban teubayang. Aci bayang ju kiban. Bapak ka lam ija, nyoe kan? Meulinggai kan? Meusti lagée nyan irama peugah. Nyan keuh ka lheueh ija kafan. Pakon bapak? Bapak tamong rumoh sakét. Nyan, barô meuhi pui bacut nyan dari ija kafan ka teubiet u luwa. Ya kan? Bapak tamong rumoh sakét. Pakon? Darah tinggi geumeuklab. Ipeuriksa darah lé dokto 600. Pakon tinggi that, ya? Tapeutreun ngon lôn jeuet lakée kureueng padum peureulée. Ha? 300, 300 bayeue, 300. Mak na inan. Na, kajok HP bak mak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Ilôn sehat, keuneuk." "Ikah inan di Cut kiban, ya?" "Ilôn alhamdulillah sehat, Mak. Awak nyoe kiban?" "Awak nyoe sehat mandum, neumé bai kula." "Linto keuh?" "Gobnyan ka geujak u neuheun, Mak. Nyang keuh kutelepon-telepon, bunoe hana itamong bak lumbôi abang keuh. Hana lé HP gobnyan, rhot lam babah daka beuklam. Bak geujak peu-e meusigoe rhot ngon gobnyan. HP geuheng, gobnyan alhamdulillah hana heng." Ka nyoe keu contoh. "Bapak kiban, Mak?" "Bapak keuh beuklam iék darah tinggi, meugudum-gudum laju, ka keuh ka reubah geunyompak, nyang ka keuh peuplueng rumoh sakét. Meunyoe jih kawoe neuk hai, kadang pupue lé ayah keuh, hana meutuwah mata, ka han teumeukalon, meunyoe jih kawoe keunoe siat." "Gét, Mak, beuh sang leuhon teuk, Mak, sabab awak nyoe pih galoi woe kula, alèh nyan abang pih geujak u neuheun, teuk ka geuwoe, insya Allah kadang lé poh 2 lôn beurangkat." "Gét, aneuk, kawoe, aneuk. Bèk sampai hana meutuwah mata." "Gét, Mak, beuh. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe kok susah teuh. Ah, ci neukalon geupeuduek teuh HP, teududoe meugeuseutôt teuh aweuek. Ka hana meuho aweuek. Ho aweuek, ya Allah. Ya aweuek nyan pih bunoe that nyoe bang kumat, ko jeuet gadek. Ka hék meuwét-wét geubeuôt teuh geutiek keuneuk cok aweuek laén, bak rhot aweuek miyueb, apap ku geunyong pat. Ha, ni. Aci neukalon, éh na mata, éh na geutiek nyang miyueb. Han deuh cit, bunoe sampéng pih han deuh. Ho peureulée lom, ho peugah contoh lom. Bèk panyang cit lé rat na habéh. Ha, ni, pakon han deuh, até susah. Tapi meunyoe mata neueu mata watée até susah, han deuh ikalon di mata. Tapi meunyoe até nunggu, kok jaoh di ikalon. Ampat di cut seumayang Allah, tapet mata, ho Banda Aceh deuh that lagak meuseujid Banda Aceh nyan. Bak na payong lagée Madinah. That teuingat lagée Madinah bak kutrön lam tanoh lom watée nyan kuatôk nyan. Saban ngon Banda Aceh geudeh cit dua, mata-mata ka tapet Banda Aceh deuh. Aneuk, pandangan hati. Maka Allah geukalon bak até, até beugöt. Nyang keujeuet Nabi watée geujak cok seumayang até beugleh. Beugleh até barô cok seumayang. Itanyoe uroe nyoe seumayang pakon hana fungsi sampai lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hai tem gleh até, mak ék göt tanyoe. Sira seumayang Allahu Akbar, blak tableuet. Nyan teumeung baca bak rueng gob. Minumlah la segar agar hilang panas dalam. Hana taeu bak rueng gob até rukuk, Allahu Akbar, geutak raya punggong nyoe. Nyoe ubena punggong iluwa kolor, ék na meukat di cut. Ka taneumike keu iluwa kolor gob. Allah, mata bak jakrong gob, gajah duduk. Allahu Akbar, isujud bak tapak aki gob, geutanco tapak. Hai jeupeue boh-boh kuyun. Dak mi uet ngon kaporit leukang mandum. Sang meunurot hi awak teupin drum. Awak teupin drum. Nyoe contoh, bèk ilhak awak teupin drum, kapreh lôn bak jalan teuh. Contoh, nyan brok até tanyoe, keu gob teuingat. Man lam seumayang brok até, lheueh seumayang ék göt? Hana göt. Nyan lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," barô baca doa, galom sikhan baca doa. Na ureueng ka awai teubiet, dudoe teubiet ka nyan, bruh teubiet. Ban geuteubiet ju meudoa galom habéh. Ban geuteubiet geukalon ka gadôh silop. Mulai teuk geuseutôt silop. Abéh teurah geu. Sira geu hana sirop, hana silop, pép-pép. Lagèe-lagèe nyan seumayang. Modal cu silop gob. Seumayang, seumayang. Silop gob cu. Ikei beu-o kuat seumayang nyan keuh nyan. Padahai ka nyan cit beu-o droe geuh. Silop barô ban tabloe. Itam cok. Meunyoe model cu-cu silop gob, peue cit seumayang? Ci i hana gob. Teuset bak mai kon paléh. Aneuk bajeueng. Aneuk nyan lheueh seumayang, lheueh seumayang. Geukheun keu gob, i hana gob. Teuset bak mai kon paléh, aneuk bajeueng. Nyang geukheun keu gob. Teududoe, hék geuwét-wét geukheun. Alah, kai cok takée. Kucok ju soe nyang na. Igob nyan pih kucok takée. Nyang bunoe geukheun keu gob, i hana gob, aneuk bajeueng puta cit. Maka gobnyan ka roh cit. Igob nyan pih geucok ju geukheun. Alah, kucok ju teuh nyang na. Geusok ju tagob. Geuteubiet ureueng keudua. Lagée nyan lom. Meusambong teuh ceumeucue, ban saboh meuseujid ceumeucue. Nyang hana ceumeucue, nyang teurakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Teungku Imum pih kadang-kadang lakée meuáh kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Seubab na model, lakée meuáh, na model Teungku Imum kan, watée geuteubiet, ban geu-eu silop nyang ka gadoh, geu-eu na silop gob nyan, geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn." Alah, geusok ju, pancuri cit. Seubab hana ituléh bak silop nyan, keucuali na ituléh, "Ini silop saya tinggalkan untuk Teungku Imum." Hana ituléh. Tapi gobnyan geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn," padahai hana soe tinggai. Geucok cit tagob pancuri cit. Ban saboh seumeujid ceumeucue. Nyang ék gét teuma meusilop mantong tatem cue pulang péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, até beugleh, maka Allah Taala geukalon manusia bak hati. Nyang keujeuet beugleh harta, beugleh tuboh, peugleh tuboh daripada dosa. Mudah-mudahan dalam buleuen Ramadhan geutueng doa. Mudah-mudahan lam Ramadhan geutanyoe menjadi hamba yang suci. Geutanyoe abéh Ramadhan tateubiet meureumpok piala itqum minan nar. Geupeumeurdeka dari apui nuraka. Maka bahagia that aneuk-aneuk tanyoe neukalon bunoe mandum meureumpok piala. Galom puasa ka na piala. Tanyoe tatakot lheueh puasa hana meureumpok piala. Tapi piala nyang paleng beutôi adalah itqum minan nar, geupeumerdeka daripada apui nuraka. Meunyoe meunan ureuëng nyang merdeka dari apui nuraka, itulah mereka yang sudah suci. Maka beutatamong dalam buleuen suci, tateubiet dari Ramadan dalam keadaan suci fitrah geutanyoe, suci lahé dan batin. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 8 menit setengah waktu Indonesia bahagian di Cut. Sebagai penutup, ya, leubeh dan kureueng bak abon lôn tuan lakée meuáh, kadang na teulanjur haba bak mayang, bak peugah nyoe lôn tuan lakée meuáh. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا الله من الدنيا والآخرة. سلمنا يا الله، سلم أهل بيتنا يا رب العالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله، وسلم أهل بلد فلسطين يا كريم، من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، ببركة شهر شعبان، وببركة شهر رمضان، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.